олохтоохторо, ыҥырыылаах ыалдьыттар. Бүгүн биһиги түөлбэбитигэр Сулҕаччыга дьоллоох дьоро күн үүннэ. Бүгүн РСФСР, ССРС үөрэҕириитин туйгуна, учууталлар учууталлара бэлиэ хаһаайына, үлэ, тыыл бэтэрээнэ Константин Семенович уонна Саха СССР уонна РСФСР үтүөлээх учуутала, учитель-методист анал бэлиэлээх Надежда Ефимовна Ефремовтар үлэлээбит, олорбут дьиэлэригэр мемориальнай дуоска аһыллыытын миитинин саҕалыырбытын көҥүллээҥ. Бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ кыттыыны ылаллар Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын туйгуна, үлэ бэтэрээнэ, балтылара Августа Семеновна Парфенова. Семен Константинович уонна кини кэргэнэ Фекла Дмитриевна дэлэгээт Уйбаан аатынан Сулҕаччы орто оскуолатын алын кылааһын учуутала. Ефим Константинович уонна кини кэргэнэ Анна Антоновна Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, Дьокуускай куорат 14 нүөмэрдээх оскуолатын нуучча тылын уонна литературатын учуутала. Тыл барар Амма улууһун Сулҕаччы нэһилиэгин баһылыгар Афанасий Егорович Ксенофонтовка. Үтүө күнүнэн ытыктабыллаах бүгүҥҥү тэрээһин бары кыттыылаахтара, ыраахтан чугастан кэлбит ыалдьыттарбыт. Бүгүн биһи нэһилиэкпитигэр улахан бэлиэ күн үүннэ. Ол курдук Фоминнар, Ефремовтар учууталлар династияларын кинигэ таххыбытын сүрэхтэрин бэлиэтиир биир бастакы чааһынан буолар биһи нэһилиэкпитигэр улаханнык ытыктыыр убаастыыр дьоммут Көстөкүүн Сэмэнэбис Надежда Ефимовна биһиэхэ биһи нэһилиэкпитигэр өр сыл үлэлээн элбэх көлүөнэ ыччаты иитэн-үөрэтэн таһаарбыт дьоммутугар олорбут дьиэлэригэр бэлиэ уругу ааһыҥҥа муһуннубут. Биһи бары бэккэ диэн билэбит, манна бары билэр бэккэ диэн билэр дьон мустан турабыт. Кинилэр бу биһи нэһилиэкпитигэр хайдах курдук өҥөлөөх, хайдах курдук элбэҕи оҥорбут, элбэх киһини иитэн араас чулуу үлэһит дьону таартаабыт дьоннорун. Онон манна кинилэргэ үөрэммит ыччаттары улахан дьону ханнык баар киһини кэпсэттэхэ кинилэр кэпсээннэрэ туох дииллэр. Бу Көстөкүүн да эбит Надежда да Ефимовнаны үрдээх чугастык, үрдээх убаастаан ытыктаан ахталлар ханыыллар уонна ол таһынан үрдээҕин толлоллор эбит. Кинилэр үрдээх эппиэтинэстээх, ирдэбиллээх, ону таһынан үрдээх хайа баар киһиэхэ аһыныгас, хайа баар киһиэхэ ханнык баар сыһыан өрүтү булан дьону иитэр, оҕолору иитэр, такайар талааннаах учууталлар олорон ааспыттар эбит. Маннык дьоннорбутун биһи хаһан баҕарар ааттарын өйдүөхтээхпит, ыччаппытыгар өйдөтүөхтээхпит. Мин манна тураммын махтаныахпын баҕарабын биһи оскуолабыт коллективыгар салайааччы Алексей Ильич Никифоровка бу бэйэлэрэ оскуолаларыгар араас кэмҥэ үлэлээбит дьоннорун, туохтарын, учууталлары, директордары ааттарын үйэтитэргэ уопсайынан сүрдээҕин үлэ ыыталлар. Бу хайхаллаах, махталлаах дьыала. Онон Алексей Ильичка махтанабыт. Инникитин да маннык тэрээһиннэр оҥоро туруохтара. Уонна бу бүгүҥҥү манна олорбут дьиэлэригэр дуоскаларын ыйаан бараммыт бу табличка хаалан хаалыа уһуга. Эмиэ биллэн туран кинилэр ааттарынан кылаастаах туох чаастара ааҕыылар, күрэхтэр да тэриллэн туохтар да бааллар. Били стипендиялар бааллар. Онон ыччаттарбытыгар кинилэр ааттара, кинилэр үлэлэрэ хамнастара бу үлэ ыытыллан ыччаттарга бэриллэн иһэр. Онон троиция быһыытынан бара да туруо, биһи оҕолорбутугар, ыччаттарбытыгар итини биһи учууталларбыт, оскуолабыт үлэһиттэрэ тиэрдиэхтэрэ. Онон ол сайына бу нэһилиэккэ үлэлээбит араас сылларга, кэмнэргэ таһаарыылаахтык үлэлээбит дьоннорун сүрдээҕин сыаналыыллар, сүрдээҕин ахталлар, саныыллар уонна томаннык үлэни ыыталлар хабыллаах дьыала. Онон бука барыгытыгар кэлбит дьоммутугар махтанабыт уонна бу бүгүҥҥү үөрүүлээх тэрээһиммит бастакы чааһа буолар буоллаҕа дии. Онуттан уһуну киэҥ эппэппин, манна тиэн баҕалаахтар өссө элбэхтэр ыалдьыттабытыгар тылбытын биэрэн иһиэхэйин. Барыгытын бу Хааска Лааҥы күнүнэн Хухаччы нэһилиэгин олохтоохтору, нэһилиэк дьаһалтатын, нэһилиэк сэбиэтин депутаттарын аатыттан эҕэрдэлиибин. Дьоллоох буолун. барар Иван Иванович Константинов Дэлэгээн Уйбаан аатынан орто оскуола директорыгар, Россия уопсай үөрэхтээһинин бочуоттаах Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгунугар Алексей Ильич Никифоровка. Убаастабыллаах биир дойдулаахтарбыт, окуоччулар, убаастабыллаах, ыҥырыылаах ыалдьыттар, оннуттан бүгүҥҥү күн буруйдаахтара бу Епремовтар, Павлиннар, удьуор, учуутал удьуор, удьуорун утумнааччылар, кинилэргэ аналлаах эппиттэрин курдук кинигэ таҕыста. Кыыстара Надежда Константиновна салайан дьаһайан ааптардаан бэрт дьоҕус оттон үчүгэй бай кинигэ таҕыста. Ону эппиттэрин курдук бу бастакы чааһыгар бүгүн биһиги биһи нэһилиэкпит биир саамай баар-суох ытыктыыр дьоммут бу Хукаччы нэһилиэгэр үөрэх сайдыытыгар улахан кылааттарын киллэрбит уонна олохторун олохторун анаабыт дьоннор дьоннорбут олорбут дьиэлэригэр-уоттарыгар бүгүн ити оттон мемориальнай дуоска диэн буолар даҕаны хахалыыттан туох буолар буоллаа дии мэҥэ бэлиэ диэн оттон хайыыбыт хахалыыта эбит Константин Семеновичтаах ити эппиттэрин курдук оттон манна Хоморсунтан көһөн кэлэн манна кини директорынан ананан кэлбитэ кэргэнэ Надежда Ефимовнаны кытта Уонна онтон саҕалааннар, оттон бу уһун кэмнэргэ бу күн сириттэн барыахтарыгар дылыттан нэһилиэкпит үөрэҕин сайдыытыгар да олохторун бара барытын анаабыт дьоннор буоллаа дии. Биһи булаана кинилэр үөрэнээччилэрэбит, биһи кинилэр коллегаларабыт, оннуттан биир дойдулаахтара уонна бырааттара балыстара курдук дьоннор буоллахпыт дии. Онон бүгүн биһиги бу ытык ытык мааны дьоннорбутугар бу мэҥэ бэлиэ туруораммыт кинилэр мөссүөннэрин, кинилэр ааттарын суолларын үйэтитиигэ эппиттэрин курдук биһи бастакы хардыыбыт буолар. Онон дьэ баҕарабын барыгытыгар бу үөрүүлээх күнүнэн доруобуйаны, дьолу-соргуну уоннаттан биһигини кытта биһи бу Хоххачча оскуола коллективын кытта сибээскитин быһыыман диэн ыҥырабыт. Куруук биһигини кытта бииргэ алтыһын, бииргэ үлэлэһин. Биһиги эһиги дьоҥҥут туһунан үтүөр өйдөбүллээхпит. Уонна тэһити кирдик. Тыл барар аймахтарыгар Саха Республикатын уонна Россия Федерациятын үтүөлээх фермеригэр Константин Матвеевич Фомиҥҥа. Үтүө күнүнэн бүгүҥҥү үөрүүлээх түгэн кыттыылаахтара уонна бары балтыларым, бырааттарым. Онно бу Көстөкүүн Семенович Бүгүҥҥү кини өйдөбүнньүк бэлиэтин арыллыытыгар биһи кэлэн турабыт, онно Көстөкүүн Семенович оттон биһи убайбыт, мин аҕам бииргэ төрөөбүт быраата просто оттон Ефремов буолбута диэн кини бу ийэтин балтыгар Матрена уонна Семен Петрович Ефремовтарга иитиллэ баран Ефремов буолан биһиттэн атын фамилиялаах. Ол гынан баран оттон бу Костюм Иванович уонна Надежда Ефимовна оҕолоро бэйэлэрин төрөппүттэрин утумнаан элбэх сылларга үллээбиттэрин хайааннар учуутал буоланнар эмиэ династияны халкыы бараннар бу кинигэ таһааттаран биһи балтыбыт Надя Надежда Константиновна төһө даҕаны биһиттэн ыраах олордор, кэлэн ити материал хомуйан, манна баар бырааттарын, убайдарын барыларын хамнатан бу кинигэни таһааттарбытын наһаа үчүгэй. Онуттан бу биһиги эһэбитин даҕаны кэриэстээн уонна бу нэһилиэккэ үөрэҕирии хайдыытыгар киллэрбит кылаатын үйэтитэн кинигэ таһааттарбытын наһаа үчүгэй. Ону онон бүгүн ол кинигэ презентацията мантан салгыы буолуоҕа. Онтон бу өйдөбүнньүк бэлиэ манна туруоруллубута көстүгүн уһуннук олорбут, үлэлээбит үөрэхтээһини манна хайыннарбыт, элбэх оҕону үөрэппит. Кини кэргэнэ Надежда Ефимовна эмиэ манна ити теплицэни Пришкольнай участок тэрийэн теплицэни игин хайыннарыга дьаһай элбэх үлэни ыыппыта. Манна оҕурсу сиэн, биһи помидор сиэн, сибэкки үүннэрэн, онтон хаҕаламмыта манна. Онон оттон бу өйдөбүнньүк бэлиэ турбута наһаа үчүгэй. Онон барыгытын бу үөрүүлээх түгэнинэн ититик истинник биһи дьиэ кэргэн аатыттан, аймахтар ааттарыттан уонна бу нэһилиэк олохтоохтон барыларын эҕэрдэлиибин уонна барыгытыгар дьолу-соргуну баҕарабын. Бүгүҥҥү үөрүүлээх миитиммит өрөгөйдөөх чааһа тиийэн кэллэ. Мэҥэ аат сабыытын түһэрэргэ ыҥырабыт. Константин Константин Семенович уонна Надежда Ефимовна Ефремовтар оҕолорун уонна балтыларын Августа Семеновнаны кытта нэһилиэк баһылыгын Афанасий Егорович Ксенофонтовы Бэйэтин баҕа санаатын уонна эҕэрдэтин тиэрдиэн баҕалаахтар баар буоллахтарына, бука баһаалыста микрофоҥҥа ыҥырабыт. Мин бүгүн сүрдээҕин үөрэн уонна долгуйан туран, бу Ефремовтар дьиэлэрин таһар туран сүрдээҕин долгуйдум. Ол курдук бу дьиэҕэ мин 1979 сыллаахха үөрэхпин бүтэрэн бараммын учуутал буолан кэлэн баран бастакы түүнүн манна хоммутум. Уонна оттон аймахтарым буоланнар бу Моторуона Семеновна мин аймаҕым Көстөкүүнэ инньэ ол Мотуруона аһын кини сыатын, кини миинин, кини күөччэҕин элбэхтик сиэбит киһибин. Уонна оччолорго эдэр буоламмын бу кырдьаҕастар бу дьиэҕэ олорбуттара, эдэрдэр инньэ олорбуттара, ити анараа дьиэҕэ буоллаҕына интеллигентнай баайытык библиотека буоҕа, мааны буоҕа дьиэтэ. Онно бу дьиэҕэ буоллаҕына оҕонньордо эмээхин олорбуттара. Кинилэр буоллаҕына оччолорго Сулҕаччыга гостиница даҕаны кафе да суох этэ. Кэлбит ыалдьыттары барытын бу көстүкүһэнэстээххэ бу дьиэҕэ аҕалаллар этэ, хоннороллор, аһаталлар этэ. Оччоҕуна ол мин эдьиийим Мотуруона дьэ сыһыгын таһааран, ас боҕун астаан, истэри, үөстэри, эттэри бүтүннүүтүн буһаран, күөччэхтээн аһатан ыытар этэ. Онтон киэһэ улаан ыалдьыттар иннэ тахаллар, ити дьиэҕэ иннэ хаахыматтыыллар, политиканы кэпсэтэллэр, мөккүһэллэр буолаллар этэ. Мин ол ыалга буоллаҕына оттон чугастык сылдьыбыт буоламмын, кинилэр Эдэр буоламмын тугу эппиттэрин барытын тук курдук толорон иһэр этим. Ол курдук мастаан, оттоон, муустарын ылан, илии-атах буолан көмөлөһөн бу дьоҥҥо үчүгэй баҕайытык сылдьан турабын. Онтон күччүгүнэн эмистээх кулаҕаны бэйэлэрэ учуталлар, сарсыарда баран баран киэһэ кэлэллэр. Оччоҕуна ол дьиэлэрин-уоттарын, астарын-үөллэрин бу бабыскалаах көрөн-истэн хайыыллар этэ. Инньэ бу дьиэҕэ эргиллэн кэлбиппиттэн, бу дьиэҕэ мемориальнай доска ыйаммытыттан, бу дьиэ үйэтийбититтэн үөрэн турабын. Уонна оттон бу Хэмэн Көстөкүүнэбискэ салгыы эттэххэ, оттон бу дьиэни өссө киэргэтэн, эрэмиэннээн, олбуордаан мемориальнай доскалаах дьиэни тупсарыа диэн баҕа санаабын этэбин. Махтал. Өссө күндү ыалдьыттартан ким эмит бэйэтин эҕэрдэтин баҕа санаатын тиэрдиэн баҕалаах баар буолаарай? Микрофоҥҥа баһаалыста. Күндү Хаччы нэһилиэгин олохтоохторо бииргэ үлэлэ убайым Костюкинэбит таҥым Надежда Ефимовна бииргэ үлэлээбит учууталлара, үөрэппит оҕолоро кэлэн бу биһи дьиэбитигэр мемориальнай дуоска туруорбуттарыгар ис сүрэхпиттэн долгуйан тураммын махтанабыт. Уонна бу бу биһи бу дьиэҕэ мин оҕо саам ааспыта. Көстүгүн Надежда Ефимовна буолан дьэ бу бары биир дьиэҕэ биир террасалаах дьиэҕэ бары бииргэ курдук олорбуппут. Үчүгэй баатык үөрэн-көтөн туохтаана аһыыр кэммитигэр бары дьэ мунньустан үөрэн-көтөн мунньустар этибит уонна Надежда Ефимовна көрсүмээнэбис наар оскуола үлэлиир буоланнар наар үгүстүн дьиэлэригэр суох буолаллар этэ. Оҕолор Надежда, Сэмэн, Көстөкүүн наар Көстөкүүн, Дьэкиим бары дьэ биһиэхэ кэлэн биир дьиэбитигэр киирэн дьэ күнүс аһыыллар үөрүү-көтүү бөҕө маамам эбэһээт буспут соболоох дьэдьэн күөччэхтээх толору арыылаах улахан баайы көһүйэҕэ эт арааһы сылгы этэ арааһы ынах этэ сибиинньэ этэ эт ас бөҕө буолар этибит уонна бу Куукаччыйа кэлбит ыалдьыттар хоноһолор бары үксүлэрэ биһи бу дьиэҕэ кэлэн ааспыт буолуохтаахтар уонна сүрдээх элбэх ыаллары дьукаах олордо сылдьыбыппыт уонна саҥа кэлбит учууталлар бу Хукаччы оскуолатыгар үлэлээн ааспыт учууталлар үксүлэрэ кырата нэдиэлэ ый курдук бу биһи дьиэбитигэр олорон ааспыт буолуохтаахтар. Онон уопсайынан бу биһи дьиэбит биһи буолбут Хукаччы кэнэс кэскилэ учууталлар олорбут дьиэ учуутал аймах олорбут, учуутал аймах сылдьыбыт, элбэх сүбэ-ама ылбыт дьиэлэрэ буолуохтаах. Онон дьэ бу Хукаччы нэһилиэгэр муниципальнай тэриллии головатыгар Ксенофонтовка уонна бу бэйэбит бырааппытыгар Хукаччы орто оскуолатын дириэктэрэ Алексей Ильич Никифоровка, оскуола учууталыгар Аиса Иосифовна Стручковаҕа уонна бу бэйэ бырааппытыгар Александр Бырастыы гыныҥ дьэ. Василий Александрович Нестроевка ис сүрэхпиттэн долгуйан тураммын махтанабын. Доруобай буолун, дьоллоох буолун, этэҥҥэ сылдьын. Онтон мин бэйэм чааспынан эттэххэ, мин үс оҕом үһүөн түөрт оҕолоохпун, үс оҕом туохтар, үһүөн учууталлар. Улахан кыыһым Якутскай куоракка инновационнай институкка үлэлиир. Орто кыыһым Ольга Терентьевна Саха государственнай университетыгар уруккута ТУГУ-га инновационнай технология туох үлэлиир экономическай наука кандидата. Кыра кыыһым Светлана Терентьевна Парфенова эмиэ туох Хаптаҕай хаһаайыстыбатыгар главнай бухгалтердыыр. Уолум Парфенов Николай Терентьевич Хаптаҕай орто оскуолатын история уонна сочинение учуутала. Онон биһи эмиэ учууталлар династияларын мин хакыы сылдьабыт. Онон дьэ барыгытыгар дьолу-соргуну баҕарабын. Дьоллоох буолун, этэҥҥэ сылдьын. Убаастабыллаах нэһилиэк олохтоохторо, ыҥырыылаах ыалдьыттар! Биһиги Сулҕаччыбыт түөлбэтин ытыктыыр ыаллара Ефремовтар үгүс көлүөнэ ыччаты иитэн-үөрэтэн таһаарбыт үтүө өҥөлөөх ыаллар олорбут дьиэлэригэр Мэҥэ аат бэлиэтин арыллыы тэрээһинэ манан түмүктэнэр. Барыгытыгар дьоллоох-соргулаах олоҕу, чэгиэн-чэбдик доруобуйаны баҕарабыт. Амма улууһугар Сулҕаччы нэһилиэгэр үөрэхтээһин үөрэҕин сайдыытыгар олоҕу кытта тэҥҥэ сороҕор иннигэр түһүүтүгэр улахан кылааттаах Фоминнар Ефремовтар учуутал удьуор утумнара төрүттэммитэ 100 сылыгар Фоминнар Ефремовтар учуутал удьуор утумнара кинигэ сүрэхтэниитинэн эҕэрдэлээх үөрүүлээх чааска барыгытын ыҥырабыт. Ол ханныгын да иһин мин итэҕэйэбин. Мин үйэм төлөнө умнуллубатыгар. Мин омоон суолларын ааспыт сирдэринэн оҕолорум суоллара салҕанан барарыгар. Бу РСФСР уонна Саха Республикатын үтүөлээх учуутала, педагогическай үлэ ветерана Надежда Ефимовна уонна кини кэргэнэ Саха Республикатын учууталлар учууталлара, СССР уонна РСФСР норуотун үөрэҕириитин туйгуна, тыл, үлэ ветерана, Амма улууһун уонна Сулҕаччы нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Константин Семенович Ефремовтар үлэлэрин түмэр, көрдөрөр хаартыскалардаах альбомнарыгар суруйан хааларбыт тылларынан бүгүҥҥү, бүгүҥҥү күн биир үөрүүлээх чааһын арыйабыт. Түөрт уонча сылынан үйэ аҥарынан бу боростуой оҥоһуулаах альбому арыйан көрөн ааҕыахтара дии санаабыттара буолуо дуо кинилэр? Санаабыт курдуктар. Ону эрэ буолбакка, үөрэппит оҕолорун, дойдуларын, сулҕаччыларын сарсыҥҥытын, ол аата бүгүҥҥүтүн анаарбыт курдуктар. Ол анаарар улахан быраабы кинилэр эҥкилэ суох бэриниилээх, сыралаах үлэлэринэн, ыраас ыраларынан ылыан ылбыттар. Элбэх хаартыскалардаах быыстарыгар бу хоһоон суруллубут. Дьиктилэри көрдүү барар айаҥҥа эн бэлэмнэний, хомоҕо күүтэн турар тус маҥан аттаах аалынан. Күн да бүгүн кинилэр ыраас ыра санаалара, үтүө баҕалара биһигини үөрэтэр, кынаттыыр, алгыыр, арҕаччылыыр эбиттэр. Кинилэр тустарынан кэпсииргэ, бэлэмнэнэргэ барытын бэйэлэрэ ыраас илиискэ ууран, суруйан биэрбиттэр эбит. Бу кырдьыга олоҕу таптыыртан, олоххо тардыһартан уонна ол үтүөнү бар дьоҥҥо дэлэйдик сылайбакка ыһартан буолара биллэр. Саҥа кинигэ күн сирин көрбүтүнэн бу бэртээхэй бэлэҕи сүрэхтиир чааска эҕэрдэ тыл этэригэр ыҥырабыт Сулҕаччы нэһилиэгин баһылыгын Афанасий Егорович Ксенофонтовы. Күнүн табыллар нэһилиэк олохтоохторо ытык-мааны ыраахтан чугас кэлбит күндү ыалдьыттар бары бүгүҥҥү тэрээһин кыттыылаахтара бүгүн биһи нэһилиэккэ мааны эппитин курдук үтүө бэлиэ күн ол курдук Фоминнар, Ефремовтар үөрэтэр, иитэр династияларын кинигэтэ үөрэхтэммитин бэлиэтээри муһуннубут. Бу кинигэни биһи нэһилиэкпит биир киэн туттар киһитэ кырдьаҕаһа, этиппиттэрин курдук учууталлар учууталлара, Сулҕаччы нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Көттөкүн Хеменевич Надежда Ефимовна кыыстара Надежда Дьяконова Надежда Константиновна иилээн-хаалаан, кинилэр ыччаттара, аймахтара түмэн сурукка түһэрэн таһаарба кинигэлэрэ буолар. Бу кинигэни кинилэр оҥороннор бүгүн биһи нэһилиэкпитигэр, биһи дьоммутугар, сэргэбитигэр бэлэх оҥордулар. Онон киниэхэ биһи үрдээҕин кинилэргэ, кини аймахтарыгар, оҕолоругар, ыччаттарыгар махталбыт үрдээх улахан. Биһиги нэһилиэккэ бу отох кинигэ эти Фоминнар, Ефремовтар династияларын кинигэлэрэ көрдөххө туох диэбэтэ бары көрбүккүт билсибиккит буолуо бу хантан саҕаламмыта кимтэн төрүттэммитэй диэн манан бастакы төрүччэттээччини көрдөхпүнэ Матвей Дмитриевич Фомин бу киһи буоллаҕына бэйэтэ олоҕо кини тугун олоҕун историята үрдээх интэриэһинэй үрдээх аҥардас ол учуутал эрэ быһыытынан буолбакка Кини мантан Улхаччыга сиригэр-уотугар төрөөн-үөскээн үөрэнэн, онтон Дьокуускай куоракка киирэн, үөрэҕин бүтэрэн, онтон сахалартан Олох аҕыйах киһи булуо историяҕа мин өйдөөбөппүн. Бэйэтэ добровольно бастакы аҕа дойду сэриитигэр, бастакы аҕа дойдутугар баран 1916 сыллаахтан түмүктэниэр диэри бу сэриигэ баран кыттыылар. Ол онтон тыыннаах ордон эргиллэн дойдутугар кэлэн бу нэһилиэгэр хаччыга кэлэн үлэлиир, онтон Мындаҕаайыга барар, Хомурсуҥҥа барар. Бу олоҕун туохха аныыр? Ыччаты, оҕону иитиигэ, үөрэтиигэ анаан, биллэн туран, үрдээх элбэх үгүс көлүөнэ ыччаты үөрэппитэ, дьону сырдыкка, үөрэххэ уһуйбут киһи. Онуттан оҕолоро Татьяна, Анастасия, Михаил бары аҕаларын утумнаан үөрэхтээх дьон буола үрдүк таһымҥа профессорга тиийэ улаатаннар биллэн туран элбэх киһини, элбэх көлүөнэни эмиэ үгүскэ, кэрэҕэ үчүгэйгэ уһуйбут дьон буолаллар. Онтон ити аймахтара, ыччаттара Көстөкүүн Эмэнэбис, ити кэргэнэ Надежда Ефимовна, элбэх ыччаттара, оҕолоро билигин то бары билэбит кинилэр бу биһи кэккэбитигэр бааллар. Үгүс кийииттэрэ даҕаны оннук кэлэллэр, бары үөрэх эйгэҕэ тардылгыылаах, тардыһыылаах, үлэлии-хамныы сылдьаллара үрдээх үчүгэй. Бу кырдьык үөрэх Учууталлар династиялара онтуктары утумнаан бара турар элбэх киһини элбэх ыччаттан кинилэр айылгылара дьону ыччаты иитэргэ үөрэтэргэ диэн. Онон биһи нэһилиэк дьону үрдээн киэн туттабыт бу маннык дьонноохпутуттан биһи оскуолабыт даҕаны биһи нэһилиэнньэбит даҕаны бу дьону ааттатыыга үрдээн күүскэ үлэ ыыталлар. Маны туруорсаннар оттон биһи үлэтин ыытааччы биһи курдук буолабыт баран хас биирдии киһи аатын ааттатарга үйэтитэргэ бу нэһилиэк олохтоохторо тэрилтэлэр буолаллар. Хас биирдии киһи кэлэн бу киһи аатын ааттатыахха, үйэтитиэххэ диэн манна үрдэҕин үлэһин биһи күүскэ үлэ ыытабыт. Оннуттан нэһилиэк олохтоохторо тэрилтэлэрбит туохтара үрдээх улахан. Онон бука барыгытыгар эһиэхэ махтал. Манна дьоннордоох буолтуруохха, онуттан бу дьоммутунан киэн туттуохха, ааттарын өйдүү саныы сылдьыахха диэн. Онуттан бу бастакы бүгүҥҥү тэрээһиммит чааһыгар ити Ефремова Надежда Ефимовна Көстөкүүн Сэмэнэбис дии олорбут үлэлээбит хамнаабыт дьиэлэригэр бэлиэ мэҥэ таас туру астыбыт ити туохпут бастакы чааһа буолар дии. Уонна бу билиҥҥи торжественнай чаас кэнниттэн дьэ дьиҥнээх кэпсэтиитэ ырытыыта бу кинигэбит үөрүүлээх чааһа. Ону кытта туох үһүс чааһынан буолар буолла. Үрдээ үчүгэй хартыына манна оскуолаларбыт бэйэлэрэ презентациялаахтар. Ону эмиэ ол туох үрдээ үчүгэй кэпсэтиилэр тахсыахтар наада. Өссө төгүл бука барыгытын бу бүгүҥҥү үөрүүлээх тэрээһинэн эҕэрдэлиибин. Барыгытыгар баҕарабын дьолу, доруобай буолун, онтон күн сиригэр бар бары кэрэни үтүөнү. Благодарность главы муниципального образования Сулгачинский наслед объявляется Дьяконовой Надежде Константиновне. Икки причиннэринэн Надежда Константиновна бэйэм кэлбэтэ. Онон туманна дьонноро бааллар. Тиэрдиэхтэрэ манна буолла киһи нэһилиэк махтал хуругу бэйэбит эҕэрдэ хорукутун уонна эмэ бэлэхпитин туттарарбытын көҥүллээн. Тыл бэриллэр Амма улууһун култуура салалтатын уонна норуот айымньытын дьиэтин салайааччытыгар Иван Федорович Ивановка. Үтүө дьоро күнүнэн буолуохтун Сулҕаччы нэһилиэгин олохтоохторо, бары ыалдьыттара бүгүн мин бу улуус салалтатыттан Сулҕаччы нэһилиэгэ кураторын куратора буоларын быһыытынан бу эйиэхэ эмиэ ыалдьыттыы тиийэн кэллим, тыл этээри, баҕа санаа тиэрдээри. Кырдьык даҕаны бу Фоминнар, Ефремовтар удьуор утумнара бу оҕону иитиигэ, үөрэхтээһиҥҥэ бу удьуордар биир ситим кинигэ сүрэхтэнэн үтүө-мааны дьоро түгэн үүммүтүнэн сулҕаччы дьонун-сэргэтин, бука бары ыалдьыттары, тустаах сыһыаннаах дьону улуус салалтатын аатыттан, баһылыкпыт Николай Архипович аатыттан бу уонна улууспут оройуоннааҕы депутаттарын сэбиэтин аатыттан тус бэйэм ааппыттан эһиэхэ дириҥ, истиҥ махталбын уонна эҕэрдэбин тиэрдэбин көҥүллээн. Ити кинигэни арыйан көрөр эбит буоллаххына киирии тылга, аан тылга Надежда Константиновна Шойбатык суруйбут сахаларга былыр-былыргаттан удьуордааһын баар диэн. Удьуор уус диэн буоллун, удьуор ырыаһыт, удьуор олоҥхоһут, онтон бу билии, үөрэхтээһин, саҥа сайдыы кэлиэҕиттэн бу профессиянан, оттон уопсайынан бу удьуордааһын диэн баар буолбутун кэннэ бу маннык кырдьык даҕаны билиигэ, үөрэххэ, иитиигэ уһуйар дьон удьуордаан бу маннык биир көлүөнэ көлүөнтэн көлүөнэҕэ билии уонна маннык дьоҕур бэриллэн иһэрэ олус диэн кэрэхсэбиллээх. Онон эһиэхэ өссө төгүл эҕэрдэбин тиэрдэбин уонна улуус баһылыгын аатыттан Николай Архипович аатыттан бу наҕараадалары туттарарбын көҕүллээн. Благодарность главы муниципальный район Ангинский Улус район объявляется Дьяконовой Надежде Константиновне, составителю книги Фоминнар Ефремовтар Учутал Удер Утумнара, завучу Перелявской общеобразовательной школы Аллаяховского улуса, заслуженному работнику Республики Саха-Якутия, отличнику муниципальной службы Республики Саха-Якутия. Амма улууһун үөрэх салалтатын информационнай-методическай киин сүрүннүүр специалиһа Клара Романовна Кириллинаҕа эҕэрдэ тылы биэрэрбитин көҥүллээҥ. Үтүө күнүнэн күндү төрөөбүт нэһилиэгим олохтоохторо. Бүгүн Надежда Ефимовна, Константин Семенович уонна уопсайынан Фоминнар династияларын туһунан бу Надя Хурбик кинигэтин үөрэхтэниитигэр ыҥырыллан кэлбиппиттэн наһаа үөрэбин. Уонна мин бу школаҕа кураторбын уонна үөрэх управлениетын аатыттан командировкаланан кэллим гынан баран мин манна бу үөрэммит оскуолабар төрөөбүт нэһилиэкпэр кэлэммин эҕэрдэ тыл этэрим бэйэм иэһим курдук саныыбын. Мин Надежда Ефимовна Константин Семенович үөрэппит оҕолоро, бииргэ үлэлээбит коллегалара буолабын уонна кинилэр миэхэ наставниктар этилэр. Мин бу оскуолаттан кынат үүннэрэ үүнэн-сайдан Михаил Прокопьевич ыҥырыытынан Дмитрий Федосеевич алгыһынан Аммаҕа үлэлии сылдьабын диэммин бүгүн этээрибин этэбин диэн сананан кэлбитим. Бу кинигэ тахсыбыта уонна ити памятнай доска ыйаммыт тэҥинэ барыта наһаа үчүгэй. Биһиги быйыл республикабыт 100 сылын бэлиэтиибиттии уонна буоллаҕына маассабай норуот үөрэхтээһинэ тэриллибитэ эмиэ 100 сыла. Онно бу Надежда Ефимовна, Константин Семенович кинилэр көлүөнэлэрэ Матвей Дмитриевич бу ааспыт 100 сылы ырытан көрдөххө маннык учууталлар буолаллар эбит. Учуутал идэтин туох норуокка службалыыр миссияҕа кубулуппут көлүөнэлэр бу 100 сыл устата кэлэн аастылар. Биһи бары онно босхо үөрэнэн, босхо үрдүк үөрэхтэнэн, босхо идэлэнэн бу билигин сааһыран эрэбит. Барыта буор босхо үөрэх. Норуот туһугар службалааһын диэн. Уонна ити оҕону үөрэтэллэрин таһынан бэйэлэрин оҕолорун, аймахтарын учуутал оҥорон династия буолбут маннык туох общественнай көстүү арааһа биһиэрэ дойдуга баар быһылаах. Уонна бу эҕэрдэ сурукпун буоллаҕына ааҕан иһитиннэриэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэххинэ, бу Юрий Егорович аатыттан бэйэм суруйбутум. Элбэх көлүөнэ далай уутугар таҥнастан сытыаҕын, далаһа кэбиһэн, таһырдьа таһааран, үөрэнэр баҕатын толорон, бараммат-хороммот банаардаах, алаарыйар сырдыкка угуйан киллэрбит саха албан ааттаах учууталларын плеядатын чаҕылхай бэрэстэбиитэллэрэ Фоминнар учуутал династияларын туһунан кинигэ күн сирин көрбүтүнэн Амма улууһун үөрэҕин салалтатын, педагогическай общественноһын аатыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит диэммин бу Надяҕа Надежда Константиновнаҕа туһаайабыт сөп. Саха норуотун үөрэхтээһиҥҥэ олохторун анаабыт, хас эмэ көлүөнэ учууталлары бэйэлэрин ортолоруттан иитэн таһаарбыт Амма улууһун педагогическай династиялара бары 10 ахсыс, 19 үйэттэн силис тардаллар, хайа да былааска норуот туһугар үлэлээн баран, ордук советскай былаас кэмигэр норуоту маассабайдык үөрэтэн, үөрэҕэ суохтары суох оҥорон баран, салгыы орто уонна үрдүк үөрэхтээх специалистары норуот хаһаайыстыбатыгар бэлэмнээн таһаарбыттара. Советскай Союз саамай ааҕар, саамай үөрэхтээх нэһилиэнньэлээх государство буоларыгар кылааттарын киллэрбиттэрэ. Биһиги билэбит номоххо киирбит биографиялаах, бастакы аан дойду сэриитин кыттыылааҕын, аатырбыт Маппый Комун Матвей Дмитриевич Фомин учууталы уонна киэн туттабыт. Кини 1923 сыллаахха Сулҕаччы оскуолатыгар үлэтин саҕалыаҕыттан Амма уонна Чурапчы оройуонун Мырыла, Кыстык Кугда, Мындаҕаайы, Сулҕаччы, Соморсун, Бабаҕа оҕолорун үөрэтиигэ олоҕун анаабытын, оскуола директорынан, сэбиэдиссэйинэн, нуучча тылын учууталынан үлэлээн, дьон сүрэҕэр өспөт өйдөбүлү, сүдү махталы хаалларбытын, номоххо киирбитин уонна киэн туттабыт, эдэр көлүөнэ учууталларга холобур гынан кэпсиибит. Матвей Дмитриевич 1923 сыллаахха бастакы үлэлиир күнүттэн династия саҕаланар олуга ууруллубут эбит диэн өйдүүбүт. Биэс оҕотуттан түөрдэ учуутал идэтин ылбыттар. Барыта холбоон 605 сыл стажтаах улуу династияны оҥорон таһаарбыт. Колумбийскай университет бочуоттаах профессора, филология доктора, психологическай наука кандидата, аата-суола аан дойдуга биллибит учуонай, Саха государственнай университетын омук тылын кафедратын сэбиэдиссэйэ Михаил Матвеевич Фомин, француз тылын учуутала Татьяна Матвеевна Фомина, биолог Анастасия Матвеевна Фомина, историк Ефремов Константин Семенович. Матвей Дмитриевич сүрбүө сыллаахха саҕалаабыт суолун уола Константин Семенович салҕаабыта. Ону 1970-71 үөрэх дьылыгар Сулҕаччы оскуолата аан бастаан аҕыс кылаастаах буолуоҕуттан кэргэнинэн Надежда Ефимовналыын оскуолаларын чэлгийэ сайдыбыт оскуола оҥорбуттара, республика бастыҥ үлэлээх оскуолаларын ахсааныгар киллэрбиттэрэ. Ол курдук оройуоҥҥа социалистическай куоталаһыы кыайыылаахтарынан буолалларын, үөрэх хаачыстыбатын үрдүк таһымҥа таһаарбыттарын, күүстээх коллективы түмпүттэрин өйдүүбүт, ахтабыт, саныыбыт. Константин Семенович оскуола материальнай-техническэй базатын бөҕөргөтүүгэ, оҕо сайыҥҥы сынньалаҥын тэрийиигэ, кабинеттары оҥорууга, үөрэх көрдөрөн үөрэтэр техническэй тээбириннэринэн хааччыйыыга, пришкольнай учаастагы тэрийиигэ улахан болҕомтолорун ууран, бөҕө туруктаах оскуоланы бэйэтэ бэлэмнээбит солбуйааччытыгар Жирков Михаил Прокопьевичка туттарбыта история буолар. Константин Семенович уонна Надежда Ефимовна нэһилиэк общественнай олоҕор активнайдык кыттар эрэ буолбакка, тэрийсэр, нэһилиэк духовнай эйгэтин сайыннарар дьоннор этилэр. Маны таһынан кинилэр педагогическай кадры иитиигэ, үүннэриигэ, олохсутууга, дьиэнэн-уотунан хааччыйыыга улахан болҕомтону уурбуттара. Араас сылларга үлэлээн ааспыт учууталлар Сулҕаччы оскуолатын наһаа истиҥник ахталларын, махтаналларын истэбит, билэбит. Кинилэр наставник быһыытынан эдэрдэргэ наһаа көмөлөөхтөрүн бэлиэтээн ахтар наадалаах. Иккиэн аһаҕас уруогу ыытан көрдөрөр, ырытар, уруогу былаанныырга көмөлөһөр үрдүк педагогическай уонна методическай таһымнаах наставниктар буолалларын бииргэ үлэлээбит дьон бары бигэргэтэллэр. Надежда Константиновна, үөрэх салалтата Маппый учууталтан саҕаламмыт Фоминнар династияларын туһунан Саха сиригэр үөрэхтээһин историятыгар улахан дьоһун суолталаах кинигэни бэлэх ууммуккар махталын биллэрэр. Уонна аны бу мин маны бэйэм баҕа санаабын киллэрэн биэрдим. Уонна аны аатырбыт учуонай Михаил Матвеевич Фомин научнай-педагогическай нэһилиэстибэтин үйэтитиигэ, эдэр көлүөнэҕэ туһааннаан сырдатыыга үлэ-хамнас саҕаланыа, өссө биир үтүө кинигэ тахсыа диэн эрэлбитин этиэхпитин баҕарабыт. Эн аймахтарыҥ ийэлээх аҕаҥ норуот үөрэхтэнэрин туһугар үлэлээбиттэрэ, Сулҕаччы нэһилиэгин баай историялаах, инникитигэр кэскиллээх оскуолатын Аҕа дойду сэриитин кэмигэр оҕото суох буолан сабылла эстэ сылдьыбыт кэмиттэн сайдыы барҕарыы суолугар таһаарбыттара. Баҕарабыт эйиэхэ дьиэ кэргэҥҥэр, аймахтаргар үтүө доруобуйаны, дьолу-соргуну, элбэх үөрүүнү-көтүүнү, төрөөбүт сулҕаччыгытын, нэһилиэккитин умнумаҥ, кэлэ туруҥ, сылдьа туруҥ, көмөлөһүҥ, өйөөҥ. Үөрэх баар бараммат баай, бу баайы хаҥата туруҥ. Үөрэх управлениетын начальнига Шишигин. Мин маны ыллаҕына туттар Надя кэлбэтэҕинэн Ефимҥа туттарыахпын баарабын. Үөрэппит оҕобор элбэх олох чуҥкуппатах. Үөрэнээччибэр уонна буолла отчуоттаабыта. Бэйэм мэликтээн аанньа үөрэммэтэхпин дьэ оҕолорбун үөрэттэрэн эрэн Клавдия Романовна диэн телефоннаабыта. Алло. Үтүө киэһэнэн биир дойдулаахтарым, бу биһиги бу фамилиялар Киреевтэр утумнуур династия туһунан кинигэ сүрэхтэниитин хаалыахпыт. Оттон кинигэ хайдах тахсыбытын быһыытынан мин этэр буоллахпына, 2009 2017 сыллаахха биһи балтыбыт Надежда Константиновна Бу династияны бигэргэтиигэ бу республика үөрэҕириитин министерствотыгар туруорсан турар. Онну буоллаҕына балаһыанньа быһыытынан ол туохха прямые последователи диэн буолуохтаах диэн. Онон 2 сыл сото көрөннөр, үөрэтэн бараннар 2019 сыллаахха үөрэх министерствота бу династияны бигэргэтэбин диэн дастабырыанньа ыытан турар. Инньэ гынан, холобура тугу бу туохха сөп түбэһиннэрэн, дьэ династияны хайаан кинигэ тахсыытыгар кини бары санаатын түмэн, биһигини барытын хомуйан, кэпсэтэн, бу кинигэни оҥорорго күүскэ үлэлээбитэ. Кини оттон бэйэтэ үөрэх тугар үлэлиир буолан, үрдээҕин ити өттүгэр барытын үөрэппит, билбит буолан, үрдээҕин кыһаллан туран хайаабыта. Бу аймахтарын барыты. Онтон бу пандемия хайаабата эбит олох холобура өссө элбэх ахтыы бу үөрэннэхтэриттэн, бииргэ үлэлээбит коллегаларыттан хомуллан өссө кэҥиэн эбэтэ дии саныыбыт. Ону булаттан бу туох кыратык хайаан баран тохтуу түһэн баран ыарыы туох хайаабыта 2021 сыллаахха Былырыын бу быйыл буолар буолла дии. Олунньу бу кинигэ диэн таҕыста. Күн сирин көрдө. Онон ол кинигэ тахсыыта сүрдээх үөрүүлээх. Онон бу биһи бэйэбит тыйыс условиялара буоламмыт кини Аллайыахаттан буурха түһэн кыайан кэлбэтэ. Оттон табылыннаҕына мантан киэһэ көтөн кэлиэхтээх. Быһыыга сыла. Оннотон иһин биир оттон хойутаан да буоллар дойдутугар манна кэлиэ дии саныыбын. Онон оттон бу кинигэ иһин биһи аһан көрдөхпүтүнэ бары көрбүккүт буолуо. Көрбөтө дьоннорго оттон үрдээх киэҥник арылхай баайытык куруллубуттар. Оннуттан өссө кэҥэтэн өссө хайыа диэн биһиги бу аймахтарыттан, биһи бу убайдарыттан, бырааттарыттан кини көрдөһөн кинигэни өссө кэҥэтиэхпит диэн кини хайыыр санаалаах. Ону итини этиэ диэн, оттон эдэр диэн миэхэ көрдөспүтэ. Биһи булаттан бу кинигэ таһаарытыгар көмөлөһөөччү быһыытынан онтон бэйэ аймахтарбытыттан бу туох баар убайдарбыттан, балтыларбытыттан ханна олорор сирдэриттэн барытыттан ахтыы уонна хаартыскалар иҥин ыытан ханна үлэлииллэрин туохтаан киһи биһи халыҥ аймах буоллахпыт дии. Ол иһин уонна бу педагогическай династия киирбит ити сорох туох да билбэккит буолуттан биир балтыбыт племянницабыт буолар буолла дии. Эдьиийбит кыыһа Чехия үлэлиир, онно оруок биэрэр ити омук тылын. Уонна биир бырааппыт ити улахан биһи бу Матвей Дмитриевич улахан уолун оҕото буоллаҕым диибин. Биһи кини оҕолоро Үөрэхтэнэллэригэр оттон бу биһиги убайбыт, аҕабыт саамай кыра быраата үрдээҕин көмөлөспүтэ. Ол курдук оттон холобура үөрэх ылыытыгар кини оттон бу убайбыт үөрэммэтэҕэ, бу онон оҕолорун биһи эбэһээт үөрэттириэхтээхпит диэн санааттан кини биһигини үөрэхтээх оҥорторбута. Ол курдук оттон бэйэм туспунан этэр буолаах олоро мин икки үрдүк үөрэҕлэрбэр оттон убайым үрдээҕин көмөлөспүтэ. Манна элбэх кылаатын уурсубута. Ол курдук оттон биһиги сиэттэрбит, оҕолорбут сылгыга да буоллун, ханна даҕаны атын да куораттарга үөрэххэ киирэллэригэр кини үрдээҕин көмөлөһөр этэ. Онон оттон холобура үөрэх, үөрэхтээх киһи үлэһит буолар диэн кини куруутун онон хайыата, онон кини кафедратын хас даҕаны иэнэ сиэттэрэ бүтэрдилэр. Олор үлэлииллэр. Бу ити кинигэ көрбүтүн курдук сорохтор атын үлэҕэ баранна, атын сфера хайысха бараннар учуутал буолбатахтар, буламмыт тыла диэн, историктар диэн. бааллар инне хастаҕа үөрэммитэ иэттэр. Уонна оттон бу биһиги улахан бииргэ төрөөбүт саамай улахан убайбыт Дмитрий Матвеевич Фомин кыыһа ким Михаил Матвеевич кафедратыгар зав кафедры холбуйааччытар буолан киирдэр билигин уола Алтайскай крайга история учууталлыыр Хабаровский ити кинигэ оҥорбутуна Хабаровский край диэн. Онтон көһөн онно директор диэбитэ билигин Алтайский крайга билигин. Ону ити географияны этэр буоллахха уонна оттон баһаҕабыт киэҥ иһигэр элбэх улууска үлэлииллэр. Уонна оттон бу бэйэлэрин кылааттарын бу образование биэриигэ үрдээҕин бэйэлэрин кылааттарын киллэрэн үлэлии сылдьаллар. Онон оттон холобура кинигэ тахсыытыгар СБПУ эмиэ көмөлөспүтэ. Кини оттон Надежда Константиновна кинилэр типографияны нөҥүө таһаарбыта. Онтон экземплярын кэнники туохтаан кэҥэтиэхпит, өссө хайыахпыт диэн былаан баар. Ол оттон кэм-кэрдии хайаан өссө даҕаны элбиэ дии саныыбыт. Уонна ити Марын эппиттэр курдук династия уопсай туга прямые последователи диэн 65 сыл буолар. Онон өссө даҕаны кэҥии тураллар, үөрэнэр сиэттэр, оҕолор бааллар. Онон учуутал тугун утумнаан, кинилэр оттон холобура бу үөрэхтээх дьон буолан оҕолору үөрэтэргэ өссө даҕаны үлэлиэхтэрэ дии саныыбыт. Онон ити бара эбиллэ туруо дии саныыбыт. Онон то холобура мин санаабар ити кинигэ тахсыыта бу биһиги нэһилиэкпитигэр үрдээх биир бэлиэ күн. Онон бу биһиги эһэбит Матвей Дмитриевич хаартыскатын мөссүөнүн үчүгэй баҕайытык бу мин үөлээннээҕим Николай Николаевич Рязанскай уруһуйдаабыта. Ону буллаҕына биһиги бу дьоро киэһэнэн туһанан бу биһиги эһэбит буоллаҕына хатылаан этиэм буола кини үрдээх легендарнай оҕонньор иһиттигит дии. Ону буллаҕына өссө даҕаны ону туоһулуур диэммит бу бэйэтин мөссүөнүн уонна кини бэйэтэ бу бастакы Брестскэй сэриигэ баран өйдүбүт бэйэтэ уруйбут ахтыы дневниктэрэ бааллар. Онуттан биһиги өр баҕайы сылларга ол дневниги көрбөтөхпүт. Бу аҕыйах сыллааҕыта мин кыра уолугар баар этэ дии. Михаил Матвеевичка онуттан бэйэтин үрдэ үчүгэй былыргы хопполоох. Ону уол иһигэр кини бэйэтин охот билиэтэ, арааһынай бэйэтин биографията онно олох чуолкайдык уруллубут. Онтон гражданскай иһигэ хайдах кыттыбытын, хайаабытын билинтэн биографията суруйар эбит. Уонна туох баар туох чааһынай оттон бэйэтин личнэй туохтара, ону биһиги бу хартыынаны кытта ол туохтарын дневнигин дневнигэ буоллаҕына үрдээн тирэйди уруллубут. Химическэй харандааны уруллубут уонна латыынныы тылынан эмиэ баар уруллубут уонна били боростуой ученическэй былыргы тетрадь буолла дии. Мин көрдөххө онно курдук. Уонна ону ортотунан аҥардаан баран тиһэн, тигэн баран ону бу туохтан Мындаҕаайыттан хайдах айаннаан барбытын хас биирдии күнүн бу бүтүннүүтүн суруйбут. Күнүн үчүгэй баайдык чыһылаты суруйар эбит. Бу сарсыарда биһиги Бодойбоҕо кэллибит, Иркутскайга кэллибит, туохха поездка олордонно биһини дьэ баран эрэллэр диэн туга аһаабыттарын, Румыния тиийэн хайдах сэриилэспиттэрин хаа биэрбиттэрин хаам наһаа уһун этэ диир диэн суруйар уонна окуопа аһатаммыт биһиги бу туга туох аһы биэрэллэрин онон төннөн кэлэригэр буолан хаабытын былдьаан ылбыттара диэн все хас биирдии күнүн суруйбут. Онуттан ол билиҥҥи үйэҕэттэн электроннай версията баар, ону билигин интерактивнай туохха киллэрэн киһи көрдөрүөн сөп дии саныыбын. Холобура, онон музейга бэйэтэ туох быһыытынан оригинал быһыытынан сыттаҕына сытарын таһынан билигин электронный видео хайыахпын сөп. Онон бу музей директоригэр маны ким этэй? Екатерина Павловна Петровна Михайлова маны туттарарбын көҥүлээн. Уонна ол эһэбит киэли Интерактивный доска уган баран киһи спокойно көрүөн сөп буоллай. Онно оригинальный оригинал бэйэтин ол этэбин дьаһахалыы уонна үрдээх сүдүк латыынныы уруллубут дневнигэ бүтүннүүтэ баар, онно хас биирдии иһин киһи ааҕан көрүө сөп. Онон биһи бу ыаллыы сытар мындаҕайы тугу эрэ эмиэ электронный биһиэхпитин сөп, онон даанайгытын хаатаххытына, онон биһи төрүттэрбит мындаҕайы элбэхтэр, кини төрүттээбит киһи буоллаа дии. Онон мин санаабар ол эмиэ наада буолла диэн исследование оҥоробут иһин диэтиттибэт да. Оннуттан наада буолла бу эдэр ыччаттары көлүөнэ диэн. Биһиэттэн кинигэбит таххыта эмиэ оннук. Онон бу музейга өссө даҕаны харалла туруо диэммин баҕа анаабын этэбин. Баай хоһоонноох кинигэ хайдах хомуллубутун уонна бэлэх туппут дьоннор быһыытынан Валерий Матвеевичка махтаныаххайын. Үтүө күнүнэн ыраахтан-чугастан ыҥырыллан кэлбит ыалдьыттар, нэһилиэкпит дьоно-сэргэтэ. Бүгүн биһиэхэ дьоро күн үүннэ, дьоһун түгэн тосхойдо. Ол курдук, Амма улууһун Сулҕаччытыттан төрүттээх, кэнчээри ыччаты иитиигэ-үөрэтиигэ олохторун анаабыт Фоминнар, Ефремовтар учуутал удьуор утумнарын туһунан үөлээннээхтэрин, үөрэнээччилэрин ахтыыларыттан хомуллан оҥоһуллубут Фоминнар, Ефремовтар учуутал удьуор утумнара диэн баай ис хоһоонноох кинигэ сүрэхтэниитигэр муһуннубут. Бу кинигэ педагогическай династия төрүттэммитэ 100 сылын көрсө бэчээттэнэн тахсыбыта олус үөрүүлээх уонна улахан суолталаах. Кинигэ Сулҕаччы, Соморсун, Мындаҕаайы нэһилиэктэригэр үөрэхтээһин сайдыытын уонна дойду олоҕун историятын кэрчигин кэпсиир дьоһуннаах кинигэ буоларынан өрүү кэрэхсэнэ туруоҕа. Кинигэни хомуйан оҥорбуттар Константин Семенович уонна Надежда Ефимовна Ефремовтар кыыстара, династия үһүс көлүөнэтин бэрэстэбиитэлэ Надежда Константиновна Дьяконова, аймахтара Гаврил Дмитриевич Старостин, Валерий Матвеевич Фомин. Кинигэ Дьокуускай куоракка Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет кинигэтин кыһатыгар бу аҕыйах хонуктааҕыта бэчээттэнэн тахсыбыт. 155 страницалаах баай ис хоһоонноох хомуурунньугу Фоминнар, Ефремовтар учуутал династияларын кэпсиир хаартыскалар, Матвей Дмитриевич архыыбыттан ылыллыбыт материаллар киирэн киэргэппиттэр. Кинигэ иһинээҕитэ удьуор утум түөрт көлүөнэтинэн наардаммыт, онон хомуурунньук Фоминнар, Ефремовтар аймаҕынан удьуордаан оҕону иитиигэ-үөрэтиигэ олохторун анаабыт уонна билигин үлэлии-хамсыы сылдьар эдэр көлүөнэ учууталлары киллэрэн кэлэр кэнэҕэски ыччакка өбүгэлэрин туһунан билэллэригэр анаан суруллубута киһини үөрдэр. Кинигэни таһаарыыны иилээн-саҕалаан таһаарбыт Константин Семенович уонна Надежда Ефимовна Ефремовтар кыыстара Аллайыаха улууһун Бөлөх ситэтэ суох оскуолатын дириэктэри үөрэх чааһыгар солбуйааччы, Саха Республикатын үөрэҕин үтүөлээх үлэһитэ Надежда Константиновна Дьяконова дьонун туһунан ахтыытыттан быһа тардыыны ааҕан иһитиннэриэм. Үтүө-мааны Сулҕаччы дьоно-сэргэтэ саҥа кинигэ сүрэхтэниитин сэргээн, манна мустубут бары дьоҥҥо итии-истиҥ эҕэрдэ! Кинигэҕэ биһигини төрөппүттэрбитин биир дойдулаахтара сүрдээх истиҥник уонна долгутуулаахтык арыйан сырдаппыттар. Мин урут тоҕо ийэм Надежда Ефимовна үүнээйигэ ордук санаата салаллан үлэлээбитин эҥин өйдөөн ырыҥалаабатах эбит. Онтон 2018 сыллаахха Ньурбаҕа кырдьаҕас эдьиийбин көрсө анаан-минээн айаннаабытым. Онно эдьиийим кэпсээнин истэ олорон, ити ыйытыыга эппиэти дьэ биллим диэн санаалаах төннүбүтүм. Сэрии сылларыгар Анастасия Ефимовна эдьиийинээн, биһиги ийэбитинээн, нэһилиэктэн наадаҕа Ньурбаҕа киирэллэр эбит. Онно биир нуучча ыалыгар тохтоон чэйдииллэр эбит, ол ыал түннүктэрэ барыта сибэкки эбит. Ону иккиэн олус ымсыыра көрөр этибит диэбитэ. Кэлин улаатан баран иккиэн сибэкки, оҕуруот үүннэриитинэн улаханнык умсугуйан үлүһүйбүттэр. Арааһа, оччотооҕу сэрии саҕанааҕы, ийэтэ суох оҕолорго ол сибэккилээх түннүктэрдээх дьиэ нус-хас олох обраһа буолбут буолуон сөп эбит диэн саныыбын. Аҕабыт Константин Семенович дьоно-сэргэтэ этэллэрин курдук, оҕону кытта оҕо, кырдьаҕаһы кытта кырдьаҕас, чэпчэки майгылаах этэ. Эбэм Матрена Семеновна сороҕор үчүгэй баҕайытык этээччи, оҕо курдук оҕонньордоохпут диэн. Эһэм Семен Петрович кэпсээбитинэн, аҕабыт куоракка нуучча тылын учууталыгар үөрэнэ киирэн баран, саас Дьокуускайдаан Иркутскайдаан хаалбыт. Дьонугар эппэккэ эрэ. Онно тиийэн авиационнай училищеҕа киирэн эрэ баран биллэрбит. Ити оччотооҕу кыра тыа сирин оҕотугар эмиэ хорсун быһыы курдук көстөр. Күөх халлаан ньуурун устун летчик буолан көтөр баҕатын итинник толорон дьолломмут эбит дии саныыбын. Онтон халлаантан сиргэ түһэн үлэлээбит үлэтин сэрэрин хаһан да истибэтэҕим. Бу кинигэ биһиги эрэ аймах дьонун туһунан буолбатах, Сулҕаччы нэһилиэгин хас биирдии ыалын историятыттан кытта баар диэтэххэ да сөп курдук. Дьоммутун кытта үлэлээбит, үөрэппит оҕолоро билигин нэһилиэк, улуус үөрэҕириитигэр үлэ-хамнас үөһүгэр сылдьаллар уонна үгүс ситиһиилээхтэр. Уопсайынан, нэһилиэк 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 киһи курдук тус-туһунан характердаах буолар. Сулҕаччылар үлэһит, туруоруммут соруктарын ситиһэр, дьон-сэргэ үөрүүтүн тэҥҥэ үллэстэр үгэстээхтэр. Үтүө үгэс үчүгэйгэ эрэ тардыһыннарар, сирдиир буоллаҕа. Бу тэрээһини иилээн-саҕалаан сүүрэн-көтөн тэрийбит Сулҕаччым оскуолатын коллективыгар, нэһилиэк дьаһалтатыгар, кулууп үлэһиттэригэр махталбын тиэрдэбин. Надежда Дьяконова, Аллайыаха. Бастакы көлүөнэҕэ Фоминнар, Ефремовтар учуутал удьуор утумнарын төрүттээччи эһэлэрэ Матвей Дмитриевич Фомин киирбит. Бары билэрбит курдук Матвей Дмитриевич үс сэрии уодаһынын ортотунан ааспыт. Мындаҕаайы, Сулҕаччы, Соморсун ыччата үөрэхтэнэригэр кырата суох кылаатын киллэрсибит, дьон-сэргэ таптыыр учуутала буолар. Норуот тапталлаах ырыаһыта Христофор Трофимович Максимов Амма Аччыгыйа маҥнайгы учууталбар хоһоонун ырыа оҥорон Маппый учууталга анаабытын билэбит. Бараммат, хороммот, банардаах түргүттаах, баҕабын толорбут, бастыҥыныыр атаспар, аҕам мин айхаллыыр дьоллордоох тустууга уһуйан үөрэппит учуутал убайбар эдэрдии бэйэтэн эрчимнээх сүрэхтэн эрэйи чэпчэтэр эҕэрдэ ыытабын. Далайым уутугар таҥнастан сытыахпын, далаһа кэбиһэн таһырдьа тааркар, алаһарыйар сыдыы караһыы биллэрэн, айаным суолугар айхаллана тартар, эрэбиир бэйэкэм эрчимнээх сүрэхтэн эрэйи чэпчэтэр эҕэрдэ ыытабын эрэйи чэпчэтэр эҕэрдэ ыытабын. Матвей Дмитриевич улахан букваттан суруллар учуутал эрэ буолбакка, ураты дьикти дьылҕалаах киһи буоларын кэпсиэҕэ, Саха Республикатын норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, Амма улууһун Сулҕаччы, Соморсун нэһилиэктэрин бочуоттаах олохтооҕо, суруйааччы, драматург Дмитрий Федосеевич Наумов. Күндү дойдулаахтарым, күндү аймахтарым, бүгүн бу үөрүүлээх күҥҥэ айаннаан кэлэн кыттарбыттан наһаа бэйэм астынабын. Мин Матвей Дмитриевичкэ Кини учуутал буолан үлэлиир бүтэһик сылларыгар түбэспитим, үөрэммитим. Ону Вера Петровна Портнягина биһи учууталбыт дьулуһуойга үөрэнэ сыттахпына ыалдьыбытыгар Матвей Дмитриевич солбуйан үөрэппитэ. Тэмин уруккаттан даҕаны элбэх кэпсэтинньэҥ киһи этим, ону ньулубуой кылааска олорон күрдэччи кырыллыбыт баттахтаах буоларбыт, оччолорго прическа. Ону кэннигин кэннигэр олорор киһини кытта улахан обстоятельнай кэпсэтии буола олордоҕуна да улуҥ көмө хамса түһээччи манна. Оҕонньор хамсатын аны ыһыктан кэбиһэр уонна күлэн бырдьайа турар буолар. Ону олох умнубаппын. Уонна оттон 59 сыллаахха кини 65 сааһыгар Хоморсун оскуолатыгар учууталлаан бүппүтэ саас Чалбах тахсан бүтүүтүн саҕана бэлиэтээбиттэрэ, оскуола үөрэнэн бүтүүтүн саҕана. Ону мин иккис кылаас ыстаарыстата буоламмын киниэхэ альбом оҥоһуллубутун туттарарга улахан чиэс тиксибитэ даҕаны сүрдээх орунах этэ. Ол гынан баран интэринээккэ сааһы быһа чалбах буккуйбут илии бүтүннүүтэ тураах тарбаҕын курдук хатара хаалбыта хайдах маннык гыннын да хаана оҕолуу сылдьар этэ. Ону дьэ саҥаһым Балбаара Хахаадамна Миитинэ Маппыева диэн Испанияҕа Миитин Дьөгүөр кэргэнэ повар этэ уол киллэрэн прямо уһун баҕайытык сылаас уулаан, мыылалаан ууга уган олорбутар илиим хайбыта наһаа үөрбүтүм. Ол гынан баран киэһэ Бу дьэ улахан элбэх эҕэрдэлээх бырааһынньык буолбутугар миэнэ буоллаҕына илиим били хараана хаалбыта. Уонна хайдах хаана тахсарын курдук тахсар этэ ол иһин дьэ кыбыстыы буоланы кыбыстаммын киллэрэн ол оҥорбут альбоммутун киллэрэн туттарбытым Матвей Дмитриевичка. Онон оттон кини ол кэнниттэн оскуолаҕа үлэлээбэтэҕэ. Үлэлээбэтэҕэ. Дьэ кини туох дьикти идэлээх киһи этэй, ээ дьикти дьылҕалаах киһи этэй диэтэх оттон кини Ойуунускайдааҕы кытта биир кэмҥэ үөрэммит. Бастакытынан. Онно иккиһинэн буоллаҕына ол дьалхааннаах кэм туох баар тугун улахан патриот киһи быһыытынан ити бүгүн ахтан аһандылар. Аан дойду бастакы эһэлиитигэр сахалары ылбатахтара. Оттон Матвей Дмитриевич буоллаҕына тылланан 16 сыллаахха бу эһэлиигэ барбыта. Уонна ити Бессарабияҕа, Румынияҕа сылдьыбытын туһунан бу кэпсээтилэр. Ону онтон кэлэн баран Дьэ манна кэлбитин кэннэ аны гражданскай сэрии буолар сүүрбэккэ сыллаахха онно эдьиийим Настаа этээччи дьэ кини били сэбиэскэй кэмнээҕи биографиятын биир хараҥа кэмэ Коробейниковка сулууспалаабыт кэмэ кэлбитэ. Ону сүүрбэккэ сыллаахха Коробейников туга бастаанньата Саха сиригэр үс сири эрэ хаалларбыта бу тугу Дьокуускай куорат Марханы кытта уонна Амма Холобудата, Бүлүү куората уонна төрдүс Верхоянскай куората да тубу биһиги хачыбытына чайна кырэбит уолу ол куоракка нэһилиэскэ былаас хаалбыта. Ону барытын ылбыттар, ону дьэ абаҕата абаҕабыт абаҕата Матвей Дмитриевич абаҕата бырааттарым бары хомуньуус буолан Дьокуускайга куоттулар. Бу улахан олохтоох былаас кэллэ быһыылаах, онон эн ыраахтааҕыга сулууспалаабыт киһи Коробейниковка бар, былаас уларыйданып биһиги онно баар буолуо диэн үтэйэн киллэрбитэ диэн абаҕатыгар Настаа улаханнык абарар этэ, оттон Коробейников халлаата киһитэ онно Это бу автобиографията уһулла сылдьар, киниэхэ взвод командирынан сулууспалаабыт. Коробейниковка 5 сыл сулууспалаан баран илиибин бэйэм ранее гынаммын ол сулууспаттан куоппутум диир. Онтон онтон дьэ ити манна кэлэн төннөбүл артыалга иҥэн үлэлээх хайаан баран учууталлаан баран 25 сыллаахха. Тунгуска бастаанньа буолбута Артемьев дьоно бу диги иһэллэриттэн сылтаан оскуола аһыллан кини Оһуйда кыһыллаахха сэриигэ кыттыбыт дьоннор амнистияларын туһаммыт киһи быһыытынан туох да буруйа аньыыта суох киһи буолан 1925 сыллаахха кини тугунан Устрот иккис ударнай коннай отрядын командирынан этибит. Бу бары билэҕиттэн бу биһиги манна тупсуу иһиргэтин туруорбуппут. Ол тупсуу иһиргэтингэр туруорарга Фомин диэн иккис коннай этэрэ хамандыыра баар диэн этэ ону биһи нуучча буоллаҕа дуу диир этибит биһи күтүөппүт Коробейников кыллычулаабыт киһи хайдах устуруокка этэрэ хамандыыра буолуой диэхэнэ Онтон дьэ кэлин да докумуоннар көстүбүттэринэ Матвей Дмитриевич 25 26 сыллаахха Устуруот иккис ударнай коннай этэрээтин АГКУ этэрээтин хамандыырынан сулууспалаабыт. Ону бу автобиографиятыгар биэһин тоҕо тыллаах суруйбут автобиографиятыгар оскуолаҕа суруйбутугар эмиэ иһиллэр. Ону дьэ Ону манна мындаҕаайылар бааллар, олорго кэпсээтэххэ ким Мындаҕаайыга киирбитэ Артемия Буусмайаттан сүүстэн тахха киһилээҕи төрөттээх. Ол киирэн баран бу хатын күрүөҕэ муус устар күнүгэр Фомин этэрээтин тоһуйан засадалаан Кыргыһарга бэлэмнэнэ сырыттахпына, Роман Федорович Кулаковскай Божедоновтыын кэлэннэр миигин агитациялааннар бу засада буолбатаҕа диэн. Ол засада буолбута буоллар баҕан мин таспар манна ким даҕаны быгана баҕас олорботторо дэс чуоккай этэ диэханыгын. Тоҕо диэтэххинэ хамандыы бастакы ытыллара чуоккай буоллаҕа дии. Ону хатын күрүө хайдах туохтааҕын быһыылааҕын-таһалааҕын билэр дьоннор бары холобур толкуйдаатах оннук. Онон дьэ Матвей Дмитриевич оннук улахан сорудаҕы толорон ити Хоморсуҥҥа Арыылаахха буолбут сэриигэ уонна Эмильяна балааһыгар буолбут ытыалаһыыга абаҕа кыттыыны ылбытым диэн ити бу автобиографиятыгар суруйбут. Кини коннай этэрээт онно кыттыстаҕын. Отун Матвей Дмитриевич биһиги дьоммутун, аҕаларбытын барытын үөрэттэҕэ. Ким онно саҥа төрөөбүт буолуохтаах, ол ити сүүрбэ аҕыс-тоҕус сыллааҕы төрүөхтэр баҕас үөрэммэтэхтэрэ чахчы. Онтон 42 төрдүөн сылтан бу 53 сылга оскуола аһыллыар дылы манна үлэлээбитигэр үөрэммит дьоннор баар буолуохтаахтар. Онон оттон Матвей Дмитриевич улаханнык бу оччотооҕу кэм улахан үөрэхтээх киһитэ буоллаҕа дии. Кини ити омуоһаптардааҕар аҕа буолан кинилэртэн үрдүк курска 1994 сыллааҕы төрүөх буолан үрдүк курска үөрэммит буолан Ойуунускайдаах кэмнэрин киһитэ буолар. Олор кытта ол кэмҥэ бииргэ үөрэммит киһи биир кэмҥэ үөрэммит киһи буолан улахан бэйэтин кэмигэр улахан үөрэхтээх саха иһинэн саамай үрдүкү үөрэҕэ бу семинария этэ ол ону бүтэрбит киһи буолар. Мин манна ытынахтан туран Матвей Дмитриевич Туох даҕаны үтүөлээх учуутал игин буолбатар этэ, тыл үөрэҕирии туга диэн этибэт да туйгуна. Ол кэмҥэ Хакас үтүөлээх учуутала диэн Ваня баар, баар этэ. Баар, баар. Ол хаҕына баар, онно холобур ити Николай Егорович Афанасьев уон буоланнар туох 46 хаттыылаахха үтүөлээх учуутал буолбуттара. Онтон кини атын уол Хваниятын били Коробейников кыһайдыбыта биир ханан эрэ дойду буллахтаах. Мин эһэм Тэбэкээһи буола Миитэрэй оҕонньор куомун учуутал халбаннаах илдьибитэ диэн күлүк кэпсиир буолар этэ. Ол халбаннаабыта тугу диэтэххэ биир кэмҥэ Коробейников взвода хамандыыра, биир кэмҥэ Строд этэрээтэ хамандыыра буолар диэн өйдүүргэ уустук ол гынан баран Аха эрэ автономиянай республика буолан баран, бу сүүрбэккэ сыллааҕы Коробейниковка сулууспалаабыт дьону барытын мин 1002 киһилээх испииһэгэ көрбүтүм биирдэ. Биир испииһэккэ 1002 киһи барыта. Ити аатырар Хэбэҥкэ Михайлов Чыамайыкын 127 киһилээх этэрээтэ Олон күөлгэ тупсан бу Хевиска былааска бэриммит уонна Пепеляеву тарыйдаспыта. Уонна бу бу манна буолбут ити эйэлээх дьыалаҕа активнай кыттыыны ылбыта. Тэмин бу оскуолаҕа атын бу ыйаатыннар диэн хаартыска улаатынна бүтэн настаатын ылбыт хаартыскабын аҕалым Матвей Дмитриевич баар биһиги настаа бу профессор адьас эдэр эрдэҕинээҕи хаартыска туһунан Тина Кристина сиэннэрэ уонна Анастасия Матвеевна Анастасия Матвеевнаны иһин наар биология эрэ учуутала диэбэн кини университекка преподавателлаабыта. Онно биологияны биэрэр этэ. Мин онно зачет туттарбытым. Уонна черная головня диэни нууччалыытын умнан кэбиһэбин хоро чаха диэммин күлэ-күлэ зачеппун турарбытын өйдүүбүн. Хоро чаха диибин аны сахалыы хоро чаха диэн ааттыыллар батта хололотии черная головняны ону буоллаҕына мин ол хоро чаха диэн ону туох зачет зачет туттарыл онно кини Оннук онно үлэлээбит оттон биһиги күтүөппүт Владимир Баһылайабыс филологическай факультет деканынан үлэлээбитэ. Онон тыл университекка үлэлээн биһи элбэхтик. То мин үөрэхтээх киһи буоларбар туох баар көмөнү оҥорбут бу Фоминнар учууталларын ол хочу тылбыппынан эрэ буолбутаппын Бу аймах киһи буоларбыт быһыытынан элбэхтик көрүллүбүт, харайыллыбыт. Бэйэм үөрдэн сытан ыарахан кэмнэрбэр сүрдээх улахан өйөбүл ылбыт киһибин. Онтон дириҥник махтанан туран бу хаартысканы оскуолаларга бэлэхтиирбит көҥүллэнэр. Кинигэ иккис түһүмэҕэ Фоминнар уонна Ефремовтар учуутал удьуор утумнарын төрүттээччилэр Маппый учуутал оҕолоругар анаммыт. Фоминнар педагогическай династияларын уопсай ыстааһа 460-тан тахса сылга тэҥнэһэр. Матвей Дмитриевич кэргэнэ Анастасия Семеновналыын биэс оҕону улаатыннарбыттара. Кинилэртэн түөрт оҕо учуутал буолбута элбэҕи этэр. Ол курдук, Анастасия Матвеевна Пинигина биология учуутала, Теодон икки сыл устата биолог-химик быһыытынан үлэлээбитэ. Татьяна Матвеевна сүрбэ биэс сыл устата немец уонна француз тылын учууталынан эҥкилэ суох үлэлээбитэ. Михаил Матвеевич педагогическай наука доктора, профессор, педагогическай стааһа Теодон биэс сыл, Фоминнар династияларын салайааччыта этэ. Константин Семенович история учуутала, оскуола директорынан уонна учууталынан төрдөн биэс сыл устата үлэлээбитэ. Кини кэргэнэ Надежда Ефимовна биология учуутала, 33 сыл устата бэйэтин идэтинэн үрдүк таһаарыылаахтык үлэлээн ааспыта. Татьяна Матвеевна уола Гаврил Дмитриевич Старостин төрүттэрин туһунан кэпсиэҕэ. Бастатан туран, ийэм аҕуон төрдө бу Лирякин. Куораттан умаа тахсыбыта, хараҕын эпэрээссийэтэ, туманы айанын түбүгүн ыарырҕатта, олун кэлбэтэ. Онон кини аатыттан бу Кулгаччы нэһилиэгэр, Кулгаччы дьонугар, оскуолатыгар махталын тиэрдэр. Бу Көстөкүүн Семенович, Надежда Ефимовна ааттарын үйэтитэ Мэҥэ Билии уурбуккутунан уонна бу кинигэ тахсыбытынан эҕэрдэлиир. Оннук. Гаврил Дмитриевичка махтаныаххайын. Кинигэ иккис түһүмэҕэр ытыктыыр учууталларбыт Константин Семенович уонна Надежда Ефимовна Ефремовтар туһунан ахтыылар хото киирбиттэр. Ахтыылар ис хоһоонноро учууталга сүгүрүйүү сырдык өйдөбүлүн илдьэ сылдьалларыттан долгуйа үөрэҕин. Үтүөҕэ үөрэппит, кэрэҕэ уһуйбут учууталын Надежда Ефимовна туһунан ахтан-санаан ааһарыгар көрдөһүөҕүн Российскай Федерация үөрэҕириитин туйгуна, Сулҕаччы нэһилиэгин бочуоттаах гражданина, үөрэнээччитэ Феврония Михайловна Неустроеваттан. Итириппэтим сетинги. Итириппэтим. Сөп сөп истэбит. А так бу кинигэ туһунан кэпсээтэххэ туох буолар? Мин кыттыыны тупу кыһыҥҥаттан эрэ ыллаҕым дии. Бу Эдии Надя хайаан кини идеята, кини үлэтэ буолла. Мин булан туу таайым Михаил Матвеевич кэнниттэн ол били эбэм холбуйат эһэм холбуйатыгар тиксэн хааллаам диэн онно ол били докумуоннара хаартыскалар эҥин бааллар ол онтон тиэрдэн түһэрэн иһин ыыталаабытым вот оннук чэ Мин Надежда Федоровна туһунан оттон мин бу династия туохтарга сүрдээх элбэх ахтыыны киллэриэхпин сөп этэ ол кыма миэхэ Надежда Федоровна үчүгэйдик сырдат диэбиттэрэ ону сырдатыым иннинэ бастаан кыратык атыттары хайда билсибиппин диэххэ дуу миигин хайда билэллэр этэ диэ скорее миигин билэллэр этэ буолла мин дьоммун билэллэр то Анастасия Матвеевна куоракка ити университет куоракка бу хомосуун сухачы иҥэрдээх дьоннортон дьиэлээх-уоттаах кып оттон икки хостоох буолар дьиэлээхтэр эбит Петра Алексеева областной балыыһаныгар онно сухачыттан буолан хомосуттан буолун киирбит киһи кинилэргэ олохтоох муостаны тэлгэнэ сылдьан түһэр этибит биһи аҕабыт биһитини көрдөрө диэн ааттаах биһи оннуҥа хаста даҕаны түһэн хонон ыалдьыт тохоноһо буоламмыт туох даҕаны күндүлэтэн туохтаан ити өлүгэр эппиэтинэстээх үлэлэр то университет преподавателлэригэр хайдах хаһан ханна бэлэмнэнэллэр эбитэ буолла туох даҕаны олох буотун ыалдьыт да ыалдьыт хоноһо да хоноһо бары ону тэпсэ сылдьан хоноллор эбит этэ ону хайда барыта уйан ити үлэлэрин үлэлииллэр эбитэ буолла ону ким Анастасия Матвеевна сайын аайы приемная комиссия биһи оскуоланы бүтэрбит оту биһини эмиэ баллаҕа диye. Приемная комиссияҕа биологияны тутар этэ. Вот Анастасия Матвеевна кэнники эмиэ сылдьыбытым олох ыраатта. Эмиэ бара сылдьыбыттаахпыт кинигэ сүүс сааспыт диэн бэчээттэнэргэ эмиэ үөрэ-көтө кэпсэтэн туох даҕаны наһаа отун эйэҕэс дьоннор. Михаил Матвеев буоллаҕына биһиэхэ саллаабыта, биологияны холбуйан ити биир оскуоланы бүтэрээт даҕаны буолуо. Ол кэнниттэн буоллаҕына манна Суоххаччыга мааматыгар кэлэ сылдьан оскуола директорда сылдьабын оскуола ыҥырбытым. Ону боростуойда ийэбэр эрэ кэлбитим диэн дьэ сүрдээх сэмэй сэмэй эбэт сүрдээх туох да дьэ бу боростуой таҥастаахпын диэн олох били преподаватель этиканы омук сиринэн аат үлэлии сылдьар киһи туох буолла инникини бу маннык таҥаспына хайдах оскуола барыахпыт диэн нэһиилэ тылынылынаммын оскуолаҕа кэлэн учууталларбар көрүһүннэрбитим итиччэ улуу киһи биэхэ кэлбит кэннэ хайдах көрүһүннэрбэт хайдах даҕаны көрүһүннэрбэтин сатаммат этэ нэһиилэ тылбар киллэрэммин дьэ сэмэйэ эбэт этэ онно хайдах мин маннык учууталларга тиийиэхпиний диэн нэһиилэ тылын ылыннарабын кэлэн учууталлар туохтааны астыммыттар аҕай часто полтора час курдук кэлэн ол биһитини усталабыты кытта көрсөн турардаах. Онтон дьиэти кинигэ бэчээттэнии киирэн баран олох сүүс сыл сааһыгар таһаара кинигэ Ульяна Михайловна биһи киниэхэ рецензия уруйтараары мен көрдөһө тиийбиппит бастаан холор хуох диэх курдук кэмэ кэнники олох интириэһиргээн биһитини ыйан кэрдэн биэрээччи олох үрдээх суох буолбут. Уонна оттон суххаччы оҕотоҕун диэн ол дьоммун иһин билэр буолан сүрдээҕин олох көрүстээн кэпсэтэр хайы этэ ыйыталаһар этэ. Вот эти Михаил Михаил Матвеевич Ону Михаил Матвеевич юбилейга сылдьыбыппыт 65 сааһыгар этэ Онно кинини сыаналыыллара наһаа туох этэ. Олох наһаа сыанабыллаах киһи этэ. Кинини наһаа киэн туттан наһаа сыаналаан онно бэлиэтээбиттэрэ. Онно улаана кини кинини ити туох диэн кэмэ кини бу кэнники кэмнэргэ ити Саха сиригэр университекка бэйэтэ көҕүлээбитин кини кини ученый степени иҥэрэргэ ол комиссияҕа үлэлээбитэ. Ол комиссиясы ити тыл тыл өттүнэн кандидат буолалларга кини онно председатель этэ ол комиссияны ыҥырарга. Онон кини көмөтүнэн элбэх баҕайы учуонайдар эдэр учуонайдар тахсыбыттара. Онно оттон сол кини английскай тыл этэ, инникинэн наһаа тохтор этэ бу сол биһи диэки французскай тыл буолан бэйэтин эмиэ биһиттэн кими эрэ учуонай оҥорон сүрдээҕин баҕарар курдук этэ. Онно оттон биир ким ити Парфенов Сааскалаах уоллара туох этэ Ити науканан дьарыктана сылдьар билим билин онно үлэлии сылдьар буолтаах. Ону ону кэпсиир этэ уонна ынырыктык тохтуур этэ. Бу биир француз тылын үөрэтэр буолан кини бэйэтин английскай тылыгар кими даҕаны учуонай оҥорбот оҥорботоҕуттан. Ол гынан туох да ынырык элбэх киһини оттон үөрэтэллээ Аны ким барыта ханна баҕарар үөрэххэ бу хачыттан мосунтан игин үөрэнэр оҕолор оҕо барыларын үөрэх үөрэниэхтэрин уонна үөрэниэхтэрин наһаа баҕарар этэ. Ото көстүгүнүстан Наржа туһунан элбэҕи элбэҕи кэпсиэхпин сөп олох туох буолла. Наржа туһунан миэхэ хордох биэрбиттэрэ. Наржа мин ахтыбар буоллаҕына бу Наржа Феновна көстүгүнүс миэхэ учуутал уонна салайааччы буоларбар маяк буолбуттара диэн хаамай тоһоҕолоон этиим ол буолар. Кинилэр миигин үөрэппиттэрэ, оскуола үөрэппиттэрин таһынан бу үлэһит учуутал идэтин ыларбар ити Российскай Федерация туйгуна диэн туохха үүнүөхпэт пар кинилэр миэхэ олох быһаччы буолаллар. Халайааччы да быһыытынан, наставник да быһыытынан кини миэхэ маяк буолаллар. Марина Ефимовна это Соморсун кинигэтэ биһи сылбытын бүтэрбит юбилейдаах кинигэбитигэр балаана Нариза Феналаах тустарынан сүрдээх элбэх ахтыы баар ол кинигэбитигэр. Устала, оттон усталаппыт туһун ахтыыга барыта кинилэр бааллар. Онно балаана саамай көстүкэ хүннэй балаар чолугу физрук этэнник үксэ уолаттар ахтыыларыгар бааллар. Кини, кини ол акробатикатын туһунан, хайда акробатика үөрэттэрин, пирамидин туруоттарын туһунан концерт аайы онно пирамида турар этибит. Этилэр оттон били үчүгэй киипкэ оҕус оҕолор. Онно Нариза Феновна ити туһунан туох да ахтыбыт барыта баар. Нариза Феновна наһаа туох олох бэйэтэ туохтан диэх көбүр. Айылҕаттан бэриллибит ураты киһини ураты киһини тардар киһиэхэ тылын иҥиннэ ылыннарар туохтаах этэ. Кини тыла киһиэхэ тиийимтиэ биһи оскуола учууталларыгар эрэ үөрэнээччилэр буолбакка зонаҕа мисаник сылдьан ити общественнай председатель кини тугу эппитэ хайда эрэ даже кырдьаҕас дьоннорго хайда эрэ тиийимтиэ ылыныллымтыа ким даҕаны ону бу кини атыннык эттэ диэн кинини кытта туохтаһан барбакка олор бу толоруллуохтаах диэн курдук. Оны из ону толороллор этэ. Уруогун уруогар хайдах эрэ даже самасынна биһи биһи сакааска кини онно бастакы учууталлыы кэлэ сырыттаҕына онно биһи мэликтээбэт этибит тоҕо тоҕо эбитэ буолла хайдах эрэ көрөр интеллигент баата көрөр этэ ол хайдах эрэ көрөн тохтоон саҥарбат буола түстүн да бары чуумпуран хаалар этибит кини саҥарарын кэтэһэр этибит ол иһин оннук баатаны уһуннук оҥотторбот да этибит Уонна аан бастаан биһи буоллаҕына Самосос куота кинини буоллаҕына көрөн баран куудара баттахтаах сып-сырдык куудара баттахтаах хайдах эрэ нүүччэ нүүччэ диэх кутаһан нүүччэни улаханнык билбэппит даҕаны нүүччэ диэх кутаһан диэх кутаһанаама хахалы үчүгэй баата хаҥарар аны ити гербарийдар онно хомосуҥу үөнэһдьэмин даже биһи химия опытын атын класстарга туохтары бэлэмнэттэр этэ манна кэлбитин кэннэ устал быһытын устал быһытынан миин уже уһуйдаҕа дии Кини били опытнай учаастагын хамасында хаҥалаабыта кама хамасыны бычка ол ушталла уопсайда кып-кыра иһикке онно үүнээйи ону ыспыт этэ онно яблоня тугун мастарын аҕалбыт этэ ол уже онно манна көһөн хаалбаттар этэ. Онно ити ону учаастакка билим курдук элбэх үүнүүнү ыларга диэн буолбакка үүнүү бары көрүҥүн үүннэрэллэр этэ. Ону ити юннатскай оҕолор бананы биэдээҕи ууга уга сылдьаннар ити горуоҕу, фасолы позиционнары ити өссө кэнсиэрдэрээти ону ыалга тахсатаах сатаах диэрэтэ даҕаны да аһы ким да болбосо айахпыт уругар боробалаах көрөбүт ол онноор мин боллаа диэгэ ол кыдьаастарыга атыттар топпола хайдах ити ыһаарылаан иһин диэн сүбэлээн көрөн даҕаны да олох атыҥыры даҕай этибит. Онтон дьэ кэлик сыыйа уже туохтаабыт кэнниттэн сыыйа этэ оҕурсууну иҥнэ олордууну саҕалаан барбыппыт. Онтон мас олордуутун туһунан олох просто барыбытын саҕалыыбыт ити боярских чөкө үүнэн турарын булан дьэ оҕуһунан тиэйэн киллэрэммит ити оҕуһун сыккатымы бастакы кэлбит сылбар. Олбуор аайы полисадниктарга олордубуппут билигин даҕаны ити чэгиэн тураллар. Онтон хантан эмэ бузина аҕалбыта, бузинаны түҥэппитэ. Акацияны аҕалбытын ити ким Егор Никитич үчүгэй баҕатык бүөбэйдэһэн оннук акацияны олохсуппуттара. Аны була ити үүнээйилэрин биһи билигин очоҕо биһи олох саналаабат этибит. Буолуохтаан курдук. Хантан экини сурутан аҕалар, хан ити курорка бардаҕына ханнар мунньахха бардаҕына барытын дьэ суулаан сотон барытын бүөбэйдээн илдьэ кэлэрибит адьаха өлөбүт ону биһи булааны буолуохтаах буолуохтаан курдук токкуйдуур этибит. Уонна кэлэн ыссарыгар ити биһиэхэ үүнэригэр Эмиэ туох даҕаны оһуобай туох буолуо эбит. Үлэ эбит, ону була биһи токуйдаабаппыт хайда эрэ буолуохтаан буолар курдук, үүнүөхтээн үүнүөх курдук. Онтон ити сибэккилэрин биһиэхэ уонна усталлар буоллун атын сиртэн көтө кэллэрит уонна ханнык баҕарар мероприятие, ханнык баҕарар командировка кэлбит дьоннор биһи оскуолабытын именно ол биһи үүнээйилэрбитин, Жефена халайын үүннэрбит үүнээйилэрин ону көрөөрү Олох бары киирэн таххаллар этэ. Бары сылдьан бараллар этэ хайаан даҕаны. Көрүдүөрдэринэ хама. Уһун синьиэс көрүдүөрбүтүм маннык Андрея курдук этэ. Ону кэнники Нариза Федоровна уже тохтообута кэннэ хуох буолбута кэннэ мөлтөөбүтэ хуох буолбутугар адьахайын дьэ онно соһуйбуппут биһиги. Бу адьахайдаах кырдьык туохтаахтыка олорбут эбиппит диэммит. Хайдах атыттар өссө өрө туталларын биһи онно хайдах эрэ бастаан улаханнык өссө аахайбат курдук туттар этибит. Нариза Федоровна Ити ол инээтинэ бе батаға осколар этилерлеге барты клиникалаха инники болар этэ. Аны бола эти сардаанна операцията маһы ыраастатара эти сис туттарара туох да барыта бары бар. Аны эти республиканскай тоха курук кини сардаанна операцията кыраайы үөрэтэр операция ити араахтар айылҕа харыстабыла операция куру онно би наһаа үчүгэйдик кыттан куру бас миэстэлэһэр этилэр оҕолор. Нарыжа Федоровна салайааччылар эти тохторо барыта онно наһаа куруук биристээн миэстэлэ ылар этилэр. Уонна буолаана кини өссө эйэ фондатын эйэ дьыалата диэн алдьархай эмиэ күүстээх үлэни ыыппыта. Онно өссө биһиэхэ үрдэх элбэх эйэ фондатыттан диэн ити Москваттан диэн манна махтал суруктар грамоталар бу кэлитэлээбиттэрэ. Ол барыта дьиҥинэн Нарыжа Федоровна салайыытынан этэ. Аны Нарыжа Федоровна бэйэтэ тус тугун эттэххэ буолар кини сайын буола биһи оччоҕуттан ыалдьар буоллаа дьон ыарыһах баайтаны сайын дьэ сир астыыр. Дьэ мотоциклга да олорон кэлбэт, туохха да сылдьан кэлбэт. Ону били санаатахха били айылҕаҕа тардыһара туга элбэх эбит эбит. Ону үөрэтэр ол бити баҕатын күүһүнэн да сылдьар эбит булуону биһи хайдах итинник сылдьар буолла диэбит дьиктиргиир этибит. Хайдах кыайара буолла итинник доруобуйалаах буолан барын диэн курдук толкуйдуур этибит. Дьиҥинэн буола итини олох айылҕаҕа бэйэтэ ис-иһиттэн баҕарар сылдьар буолан этон таттарар буолан оннук сылдьар эбит быһыылаах. Аны дьиэҕэ буоллаҕына адьаҕы бэйэтин саламмын диэн ааттанар этэ. Тугу даҕаны олох били хатаан плакат суруйбаппын диэн плакаты ким эрэ көрдөһөн суруйар, ол онно кини хара үлэтин илдьэ кириэйдиир дуу, тугун эрэ булар дуу, хайыыр дуу. Мин эмиэ оннук этим. Аны инньэ гынан буоллаҕына, ол кынаман кини тоха били урожай бырааһынньыгын наһаа сиэдэрэ үчүгэй баҕайы бүлүүдэлэри оҥорор этэ. Сүрдээх фантазиялаах баҕайы. Аны наһаа минньигэс ити остолобуой лепешкатын оҥорор этэ, сып-сырдык. Ас буһардаҕына. Дьэ оттон кэнники ити туохтаан баран этэр этэ бу Матырына эмээхин миин сүөһүгэ сыһыарбыта буола баҕар сыстыам дэтэ ону сүөһүгэ олох сыстыбатаҕым диэчэн тугата ити кэнники тиһэх күннэригэр инньэ диэн тыллаах этэ. Онно өссө да үлэлиир курдук кини былааннанар этэ даҕаны ити олоҕо оттон доруобуйата түргэн баата ити куһаҕан буолбут үһү даже бүтэһик күнүгэр да оттон кинини көрсүбүппүн Жеффиннаны. Ол тухары кини олох санаатын түһэрбэх хайа нэһиилэ сэннилээх олорор буолуону биһитин хайаан даҕаны Ульяна Михайлович сэргэ бэстэн кэлэр этибит ону биһитин хайаан даҕаны чэйдэтэр этэ. Чэй итии чэйинэн хайаан да тугу эрэ ууран, тугу эрэ буһаттаран, ону хайаан даҕаны би Ото буһарбат буолар, ону хайаан да баар буолар кини кини бэйэтэ буһарар да, отон онно ким да атын киниэхэ буһара киһи уһуоҕа. Киниэхэ куруук оннук аһа баар буолааччы. Ол төһөмө да ыалдьа да сырыттар. Ону это о дьоно элбэх ыалдьыт командировочно барыта кинилэринэн кэлэн ааһар этэ. Олору тохтук көрсөр буолбахтар ити. Хайаан даҕаны үчүгэйдик көрсөллөр, онно хайдах барыта успейдиир эбит буолбут билигин кырдьан саныыбын мин. Бэйэбэр оннук туох кэлбитин кэнниттэн. Хайда ону хатанар эбитэ барыты кыайа туппуттара буолла диэх курдук. Көскүһүн татытта кэпсэтэ, көскүһүн туһунан туохта эмиэ бэйэ кэпсэмитэ. Тун ажы бэйэ кэпсэмитэ наһаа уһанга хаалбах боллаан. Тити курдук эһэ. Феврония Михайловна махтаныаххайын. Ахтыылары ааҕа олорон Көстөкүүн Сэмэнович, Надежда Ефимовна уонна кинилэр көлүөнэлэрэ тапталлаах учууталларбыт Михаил Николаевич Максимов, Зинаида Никитична Михайлова, Анна Дмитриевна Тарасова, Анна Романовна Окорокова, Валерий Тихонович Кульбертинов, Зоя Семеновна Александрова, Зоя Петровна Рязанская, Феврония Михайловна Нестроева норуоту үөрэхтээһиҥҥэ улахан кылааты киллэрбит Сулҕаччы нэһилиэгин ыччата үтүө дьон буола үүнэн тахсалларыгар бүтүн олохторун анаабыт дьон буолалларын толору өйдүүбүт. Билигин Саха АССР үтүөлээх учуутала, Саха Республикатын үөрэҕин систематын бочуоттаах ветерана, Саха Республикатын учууталлар учууталлара, Амма киэн туттуута бэлиэ хаһаайката, Александровтар педагогическай династияларын салайааччыта, Амма улууһун уонна Амма Наахара нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Зоя Семеновна Александрова кэпсээнин истиэҕин. Бары дьиэннэн көһөн барбыппыт уонна оскуола онно саҥа аһыллаары турар этэ, перестрой оҥоһуллан баран итэ бүтэ илик этэ. Дорооболорун, күндү кулгааччым дьоно. Мин 1971 сыллаахха завуч ананан Сулҕаччы барбытым. Бары дьиэннэн көһөн барбыппыт уонна оскуола онно саҥа аһыллаары турар этэ. Перестрой оҥоһуллан баран итэ бүтэ илик этэ. Онно бараммын мин Надежда Пименовна сабыс-саҥа көрсүбүтүм, отто көрсүкүн эмэни биһи иһин кырылаан билэр этибит. Оскуоланы түргэн үлүгэрдик бүтүн коллективынан субботниктаан уонна улахан оҕолор көмөлөһөн, оскуола коллектива бүтүннүүтэ үлэлээн, түннүктэрин олордон, кынапаакытын бөҕөргөтөн уже үлэлиир гына оҥорбуппут. Ол күһүн наһаа үчүгэй күһүн этэ, өр баҕайы турбута күһүн. Үчүгэй күннэр онно Надежда Ефимовна пришкольнай учаастагыттан үрдээх элбэх үүнээйини ылбыт этэ. Үүнээйитэ элбэх буолан хайдах гынарын толкуйдуу сатыыр ону биһиги сүбэлэһэн баран урожай бырааһынньыга диэн тэрийэргэ быһаарыммыппыт уонна оҕуруот аһынан бүтүннүүтүнэн араас аһы барытын астааммыт төрөппүттэрин кытары оҕолор кэлэн киэҥ көрүдүөргэ остуоллары туруоран элбэх киһини күндүлээбиппит оҕуруот аһынан бэйэбит даҕаны үрдээн довольнай этибит дьон үөрэн-көтөн барбыттара Уонна Надежда Ефимовна биһи бырааһынньыкпыт табыллыбытыттан үрдээн үөрэһэн аабыппыт. Надежда Ефимовна үрдээх үлэһит киһи этэ. Кини оскуола, эргэ да оскуола көрүдүөрэ бүтүннүү сибэкки эбит этэ, кыһыҥҥы эбэккилэр барыта. Онтон хаҥа оскуола, оскуолабыт перестройа киирбитин кэннэ ол көрүдүөрэ бүтүннүүтүн Уонна учительскайы эмиэ сибэккиинэн симээбитэ. Оскуола үрдүнэн кини кабинета саамай баай оҥоһуулаах, элбэх үөрэтэр материаллаах эбит этэ. Уонна кэнники даҕаны өрүү күн, күн тура-тура өрүү кабинетыгар түбүгүрэрэ, инникинэн кини кабинета үһүрдэ үчүгэй оҥоһуулаах уонна баай кабинет этэ. Кини уруоктарын ыытарыгар мин завуч быһыытынан сылдьарбар сөҕө көрбүтүм диэн үрдээх тыыннаах көтөрдөрү, кыра кыыллары, олору. сүлэннэр истэрин ырытан ол хайдах оҥоһулаҕын онун үөрэтэр эбит этэ зоология уруоктарыгар араас сибэккилэри хомуйан элбэх сибэкки хатарбыттарын ону үөрэтэр этэ. Уруогар уопсайынан кини элбэх материалы дьиҥнээх олохтон туһанар эбит этэ. Онон кини уруоктара өрүү сүрдээх баай ис хоһоонноох, киэҥ билиини биэрэр уруоктар этилэр. Пришкольнай учаастагар оҕолору үрдээх үчүгэйдик сөпкө үлэлэтэрэтэ чааһынан, инньэ гынан оҕолор олус уһуннук тутуллубакка, хабыллыбакка иһин сөптөөҕүр сөптөөхтүк үлэлээн, дьуһурстволары үлэлээн, ол элбэх сибэккини бүтүннүүтүн көрөн-истэн, оҕуруокка пришкольнайга үлэлээн, кабинекка үлэлээн сылдьалларын замечательдаабытым. Оннук көрөр этим өрүү. Оттон Көстөкүү Семенович буола бэйэтэ үрдээх элэккэй, күлүүлээх, үөрүүлээх, элбэх кэпсээннээх, уруккута эдэр эрдэҕинэн олох гимнаст этэ, онтугата туттарар-хаптарар да биллэр оҕус этэ. Кини туох хаҥа тэриллэригэр бүтүннүүтүгэр Һин үөрэ-көтө ону үлэтигэр киллэрэ сатыыр этэ. Хеттон икки сыллаахха телевизор хаҥа тэнийэн эрдэҕинэн дьэ мындаҕаайылар телевизор аҕалбыттар мачта туруораннар ону көрөллөр үһү диэн Көстүҥү Хөмөнөбүс куораттан киирэн телевизор таһаарбыт ол саҕана биллэн турар цветное суох черно-белый телевизор этэ. Дьэ биһиги бары долгуйуу бөҕө телевизор көрүөхпүт диэн. Онно эр дьоннор эмиэ көмөлөөн мачта маһын суораннар, үчүгэй баайгын оҥорон оскуола үрдүгэр таһааран туруорбуттара буолан баран мындаҕайыттан ол кинилэр мачталара телевизор хаппатаҕа. Инньэ гынаммыт хомойон хаалбыппыт, көрбөтөхпүт, ол телевизор кэлиилэ суох буоллаҕа дии. Учуутал эр дьоннор учууталлар оттон бултууллара-алтыыллара, кустууллара, балыктыыллара. Биһиги аҕабыт Александр Андреевич мотордаах очолоох буолан, онон Өрөбүл күннэргэ балыктыы бараллара эбэтэр кустуу бараллара. Онно көстөкөһүмэнэбис өрүү кыайан сылдьыбат этэ. Хаһанабыт иһин бассааччы. Үксүн оттон Максимов Михаил Николаевич, Сэмэн Саабыс Гаврильев, Эмэн Павлович Уйбаныап ыйдьаһааччылар уонна эдэр учуутал Скрыбыкин Владимир Скрыбыкин баар этэ. Кини эмиэ сылдьыһар этэ, үөрэллэр-көтөллөр, алгыҥҥа сылдьан күүлэйдээн, балыктаан, кустаан кэлээччилэр. Ол курдук үрдэ үчүгэйдик оттон үлэлээбиппит. Үс үс сыл буолан баран биһи дойдубутугар барбыппыт. Инньэ гынан Үөрэппит оҕолорбут кэнники даҕаны көрүстэхтэринэн бу баччааҥҥа дылы төһө эмэ хас эмэ сыл отучча сыл ааспытын үрдүнэн, отучча түөртүнчэ сыл ааспытын үрдүнэн күүрдээх үчүгэйдик ханыыргытыттан үрдээн үөрэбин уонна бука бары үрдэ үчүгэйдик кыахтаахтык дойдубут хайдарын туһугар үлэлииргитигэр баҕарабын. Кырдьаҕас учууталгыт Зоя Семеновна. Мин быычыгаайыктык Надежда Ефимовна кийиит буолан кэлбитигэр кырдьаҕастар хайдах реакциялаабыттарын манна кийиит кэллэҕинэ туттаарым диэх курдук кэпсиэхпин баҕарабын. Надежда Ефимовна кийиит буолан кэлбитигэр Мин эбэм бара сылдьыбыта. Онно бара сылдьыбытыгар дьаһалаахта уола бэртээхэй дьахтар аҕалбыт диэн кыра оҕус тук гыннарыылаах туораса кэһиилээх кэлбитэ былаат да туохтуу эбэм. Онтон хаадах тиийбитэ. Хаадах тиийбитигэр буоллаҕына эмиэ дьэ ол Хилээхтэ Куостатын кэргэнин көрө ыалдьыттыы бара сылдьыбыта. Дьэ уонна бэртээхэй маҥан графеон дьахтар кэлбит диэн дьэ улаханнык хайхаан кэлбитэ. Онон хаччылар былыр былыр былыргаттан маҥан дьахтар кэллэҕинэ үөрэллэр эбит. Кыраһыабай диэн, онон дьэ Аадах улаханнык астынан аҕай кэлбитэ дьэ бэртээхэй дьахтар ылбыт диэн. Онон манна Юлия Ефимовна мин Көстүгү ХНС-ка улахан кылаастарга үөрэммитим. Онон ити дьон ырытар бу дьон аахтар күҥҥэ атын Көстүгү ХНС турун эрэ үрдээх үчүгэйдик сальто оҥорон этэ. Ыстанан сальто оҥоро маннык оҥор эрэ диир. Хантан мин оҥоруохпун ону. Ол гынан баран уонна кутургуйа таххыбыта. Ону кубуруок оҕоттора түөттэ барыахтааххын. Ону мин кутургуйалаахпын барбаппын диэбитэ үнтү хамаандалаан барбыта Анараа маат анараа тыа тахыбыта кутургуйан буолбут этэ. Ону Ону кини БХХ уолаттарга муҥутуур авторитет этэ. Хайда баара бу ити кинигэ баар дьэ олоппоско били туох устуойка биэрэр турара устуойка биэрэр Ону биһи ол сиргэ хараан устуойка биэрбэт дьоннор хайдах ол икки олоппос үрдүгэр устуойкаҕа такыахтыы Сөп. Сулҕаччы нэһилиэгин элбэх көлүөнэ ыччатын, үөрэппит-ииппит, үгүс эдэр учууталы Сулҕаччы оскуолатыттан кынат үүннэрэн көтүппүт үтүөкэн учуутал, сатабыллаах салайааччы Көстөкүүн Сэмэнович туһунан кэпсиэҕэ Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, Сүрбэ уонна сүрбэ биирис үйэ бастыҥ учуутала, педагогическай үлэ ветерана Михаил Прокопьевич Жирков. Мин бастаан бу кинигэ ааптара ааптары туһунан Надежда Константиновна туһунан кыратык кэпсиэҕим. 2010 сыллаахха Мин Аллайыаха куонкурус быһыытынан кыайаммын районо начальнигынан үлэлээбитим. Онно буоллаҕына оттон бу дьоннор онно үлэлии сылдьаллар этэ. Надя, Юра, уонна Ефим Костюкин Анна Антоновна эмиэ онно бааллар этэ. Кинилэр буоллаҕына бу Саха сиригэр саамай мамонтовай кладбищенан аатырбыт Бөрөлөөх диэн Чокурдаахтан 310 километрдээх киһи ханаата-ханаата тиийбэт ыраах туундара быыһыгар олороллор. Улахан бурҕа түстэҕинэ дэриэбинэни аһара бараалыаххын сөп. Оннук курдук бытанан олорор абытайдаах ыраах дойду. Ону суола-ииһэ диэн бу билигин бурааҥҥа сылдьаллар, сайын буоллаҕына мотуорунан сылдьаллар. Ону бурааҥҥа буоллаҕына ол 310 километрга хайата даҕаны туохтаах буолар бу бензиннээх. Ол бензиҥҥин наартаа тиэйэҕин, бочкалаах бензини таба тириитин онно олордон бараҥҥын үрдүгэр дьахтаргын олордон баран дьоннук айанныыр. Онтон уон чааһынан кэлбитин кэнниттэн уол буочукалаах биирин мииммит чүөчэ атаҕа хайтаҕын бэйэт ханаан көрөн эрэр. Маннык буола хаалар төрүт. Оннук улуу ыраах дойду бөрөлөөх Ол бөрөлөөх хотон сылдьан уонна ол дьоннорго сылдьан маанылатан уонна Чокурдаахха олордохпуна даҕаны уол бастаан мин кинилэргэ тиийэн Чокурдаахха дьиэлээхтэр. Ити аатырбын музыкант Томскайдар бааллар Олор соседтара. Иккис этээскэ. Онно мин күлүүһүн Надя миэхэ ол дьоҥҥо баар диэн ыйан ыыппыта. Инньэ гынан Чокурдаахха тиийэн баран бастаан дьиэ биэриэхтэрэ диэри кинилэргэ олорбут. Онуруктаах үчүгэй благоустроеннай дьиэ, туох баар үтүөтэ, кэрэтэ, сылааһа, туох баар холодильник, оборудованиета барыта баар. Ол дьиэҕэ олорон мин абыранан турабын. Оччолорго улахан Надежда Константиновна Бөрөлөөх нэһилиэгин баһылыга этэ. Сөп, баһылыгынан сүрдээх үчүгэйдик үлэлээбитэ. Онтон буоллаҕына мин үлэлиир кэммэр кини оскуола дириэктэрдээх. Онтон кини дириэктэрдээн бүппүтүн кэннэ Хабарова Аяна Николаевна диэн билиҥҥээҥҥи ыла дириэктэрдии сылдьар. Итинник аҕыйах хонуктааҕыта Надежда Константиновна Саха АССР үтүөлээх отон үөрэҕириитин үтүөлээх үлэһитэ буолла. Онон эҕэрдэлээн турабыт. Онтон бүгүн манна кэлбитэ эбитэ буоллар, биһиги бу хайата даҕаны кинини кыыспытын дойдутугар кэлбитинэн үтүөлээх үлэһит буолбутунан санаан ааһыахтаах этибит. Инньэ гынан үтүөлээх учуутал оҕото үтүөлээх үлэһит династия алҕааччыта буолла. Инньэ өссө даҕаны эдэр Полиннар уонна Епремовтар аймахтарга үтүөлээх үлэһит дьон киэн туттар үлэһитэ буола турун диэн алгыыбын. Онтон Көстөкүү Сэмэнэбиһи Сэмэнэбистээх буоллаҕына мин кыра эрдэхпиттэн билэбин. Соморсуҥҥа олоруохтарыттан. Онтон чугастык билсибитим 1979 сыллаахха үөрэхпин бүтэрэн кэлбиппэр бу аймахпыт үчүгэй бырааппыт кэллэ, мин кэннибиттэн дириэктэр буолуо диэн сразу учууталы оннук настройкалаан миигин кэлэктиипкэ киллэрэн тураллар. Инньэ гынан бу дьоннорго мин туох даҕаны бу үөрэх эйгэтигэр төрдүттэн таххан үлэлээтим. Үс улууска управление начальниктаатым, биэс оскуола дириэктэрдээтим. Инньэ гынан бу туох баар үөрэх эйгэтигэр үлэлээбит ситиһиилээх буолахпына ситиһиим, сыалаах буолахпына сыам, бу Сулҕаччы оскуолатыгар уһаарыллан тахсыбытым кинилэр өҥөлөрүнэн буолар. Дьиҥ чахчы кинилэр мин наставниктарым. Үтүөҕэ, кэрэҕэ, үрдүккэ сирдээбит учууталларым буолаллар. Көстүкүн сэнээс туһунан төһө бары кэпсиэххэ сөп, дьээбэлээҕи даҕаны кэпсиэххэ сөп, хомолтолооҕу да кэпсиэххэ сөп. Кини бииринэн, ону таһынан миэхэ наставник эрэ буолбатах эбит. Кини миигин булка сыһыарбыт киһи. Мин Соморсунтан уол үөрэхпин бүтэрэн кэлэрбэр аҕам Соморсуҥҥа күһүн саас куска эрэ сылдьар этэ. Онтон атын булка бултаабат этэ, хача өрдөөх үчүгэй сааһыт эбит этэ. Онтон манна кэлэн бараммын мин дьэ Көстүкү НСК уһуйуллан тайахчыт иһин буола сылдьыбыттаахпын. Бастакы тайаҕы кинини кытта өлөрөн турабын. Оннуттан өйдөөбүтүм балачча эдэр киһи Бу тыа, хара тыа маанылаах саамай улахан кыылын уун утары тураҥҥын кыайар буоллаххына, олоххо баар уустуктары киһи дэбигистик кыайан сүбэбит диэн өйдөбүл онно үөскээн турар. Инньэ гынан миигин олоххо, үлэҕэ уһуйбут дьоннорум бу кинилэр. Онон мин кинилэр аймахха ыстар этим, тоҕо диэххинэ бу Мотуруона мин аймаҕым Хачча эргийинэн. Ол иһин нохоо дии-дии дьэ миигин киллэрэр, таһаарар, үлэлэтэр, хамсатар этэ. Ол курдук оттон мастарын даҕаны, отторун даҕаны, мустарын даҕаны дьаһайыыга мин кынат буол этим буолла. Оччолорго оттон эдэрим да эбит буолар. Уонна оттон сүрдээх үчүгэй өйдөбүллээхпин кинилэргэ үөрэммиппиттэн уонна оттон бу иккиэн улахан улуу учууталлар. Ол кэмҥэ оскуола дириэктэрдэрэ Чакырга Илья Алексеевич Яковлев, Бөтүҥҥэ Николай Егорович Иванов, Абаҕа Алексей Хрисампович Давыдов, Эмискэ Алексей Ильич Гаврильев, Аммаҕа Никифор Никифорович Бубякин диэн улахан сүдү баҕайы дириэктэрдэр үлэлииллэр этэ. Оччолорго дьахтар дириэктэр диэн суох, котельнай иһин туох баар үлэ-хамнас барыта эр киһиттэн тутулуктанар үлэтэ. Инньэ гынан барыта эр дьоннор, оҕонньоттор хөдү баҕайы производство үлэлээбит, производствоны билэр, дьону хамсатар, өйдөөх баҕайы дьахталлары дьаһайар улуу баҕайы оҕонньоттор этэ. Ол оҕонньоттор быыстарыгар бу Көстүгүй Сэмэнэбис үлэлээтэ дии. Кинилэри кытта тэҥҥэ, бииргэ таһаарыылаахтык республика бастааммыт биһиги социалистическай күрэхтэһии диэн буолар этэ. Булҕаччы оскуолата мин билэрбинэн икки массыына, үс уран мотоцикл пуондатынан. Ынырык батта. Булҕаччы чулугай туох даҕаны аатыран докоонноохтук аата ааттанар кэмэ этэ. Итинник инньэ гынан оттон мин бүгүн сүрдээҕин үөрдүм. Ити ол сылдьар дьиэбэр, күөстэммит дьиэбэр дуоска турда. Бүгүн буолаҕын иккиэн үчүгэйдик саныыр аймахтарым учууталларын туһунан үтүө киһи буолла. Аны ол дьиэтигэр олохпут үчүгэйдик саныыр балтым төһө да кэлбэтэр кини туһунан үчүгэй баҕайы тыл өс этилиннэ. Инньэ гынан өссө төгүл мин сулҕаччылары ыҥырыам этэ. Үлэлээн, хамсаан, айын, тутун, учууталлары убаастаан, үөрэххэ тардыһын диэн. Дьэ, махталы кытта. Арба, кинигэ билэхтиибин. Оскуола библиотекатыгар таах олоруктаар ону-маны хуруйар буолан эрэбит. Отон дьон барыта мүчээдиллэр. Аны буолла оттон тоҕо мүчээдиллэр эбитэ буолла мин Харысхал диэн народнай суруйааччы убайдаахпын. Биһи ийэлэрбин бииргэ төрөөбүттэрэ. Инньэ гынан баҕар миэхэ эмиэ туора баар. Матрена Александровна. Монова Венера Васильевна үөрэнээччилэр биэрэбит. Саха тылын учуутала, саха тылын сүмэтин, үчүгэйин барытын үөрэнэ сылдьар киһи. Бу орто статистическай киһи бу кинигэни туох диэн кыан алырыыта буолла диэн биэрэбит. Константин Семенович уонна Надежда Ефимовна үөрэнээччилэрэ, Российскай Федерация уопсай үөрэхтээһинин бочуоттаах үлэһитэ, учууталлар учууталлара, Амма киэн туттуута бэлиэ хаһаайына Клара Романовна Кириллина норуоту үөрэхтээһиҥҥэ улахан кылааты киллэрбит, олохторун анаабыт учууталларын туһунан кэрэ кэпсээнин истиэҕиҥ. Үтүө күнүнэн, үтүө киэһэнэн өссө төгүл. Киһи сааһырдаҕына дойдутун ахтар, учууталларын наһаа күндүтүк саныыр буолар. Билин манна Анна Ивановна баара буоллар, Зинаида Никитична баара буоллар, Михаил Николаевич баара буоллар диэхин олороҕун сөп. Уонна дойдугар кэлэнин кыратык тохтуубун. Сынньанаҕын, астынаҕын, мин баар көрдөөх түгэннэри эмиэ кыратык кэпсиэҕим. Итак, бу пандемия эҥин ыарыы, аны Украина олохпут ыараан кэлэн бараатынаһа. Михаил Прокопьевич эппитигэр эбэммин, Мотурумна эмээхсин аһын аһаабыт, Надежда Ефимовна Көстөкүүһөмүс мааныларын күндүлэрин этинэн-хаанынан билбит. Проваллаан кээспэтин диэн уопсай дьиэҕэ ыыппакка күөйэн-хаайан киһи гыммыт киһилэрэ Юрий Степанович Васильев буолар. Киниттэн ахтыыны олох улуктаан туран ылыахтааххыт диэһинин айас ытык иэһэ буолар. Бу ыаллар уопсайынан наһаа үчүгэй ыаллар. Уопсайынан биһи Сардаана зоналар бары наһаа үчүгэй зоналар этибит. Начальникпыт Надежда Ефимовна. Мин ийэм аҕам Мин бэйэм да билдим этэ, ытык көлүйэҕэ сүөһү уулата киирэн баран эбэһээт да тутуурдаах тахсан, сылгы ойоҕоһо, бии биэдэрэҕэ балык, куобах мин туттаран ыытар Матрона эмээхсин наһаан эрэ кастаа үөллээх былыргылыы хаччы эһэргэ иэнэ диэх курдук һө. Ахтыыларбын оҥорон бараммын бэйэм эмиэ санааларбын этиэҕим, манна династия бары чилиэннэрэ баалларынан уонна все-таки РАНО үлэһитэ буоларым быһыытынан Мин үөрэхпин бүтэрэн кэлбиппэр туох оскуолабыт юбилейа буолаары бэлэмнэнэ сылдьыбыт уну хаччы өлөрө диэн гастролга бардым. Ол гастролга барбыппытыгар Көстөкүү Өмөнөбүс буоллаҕына акробатическай номер көрдөрдө. Нүөмэрбиттин аҕыйах оҕус Чурапчы Чакырынаан, Мындаҕаайынаан иҥин сырыттыбыт. Көстөкүү Өмөнөбүс малым муҥкатын барытын бүтэрэн кээстэ. Аны тумустаах автобус сүүрэр этэ, онон бардыбыт. Мындаҕаайы кэлбиппитигэр Бу номерин биллэрээри тураллар, тугун үтэрэн кээспит. Сыанаҕа тахсар кедатын уонна трикотун игит. Уонна Мындаҕайы кулуубун худруга кыыһы этэр. Мин хункаба көбүтүн доҕотой. Инне диир. Күлэн, күлэн төннөн кэлэн иһэммит дьэ ону хайыыбыт сөп. Онтон булана хап саҥа Жигули ыллылар. Ону мин Аммаҕа баран наадалаах буоламмын Көстөкөөмүбүттэ барыстым. Хасыада тоҕуска туран баран киһи биэс саҕана маны буллубут. Наһаа бытааннык ыытар үһү. Утары массыына кэллэҕинэ үрдүү ыраахтан тохтуубут куттанан уонна ол кини кэлэн быдан ааһыар дылы олоробут. Көстөкө эбитэ оннук үһү. Онтон буолла Надежда Ефимовна уроктара буоллаҕына киниэхэ үөрэммит дьоннор өйдөөбүккүт буолур. Кини билигин мин учууталлар үлэлэрин салайа сылдьар киһи көрүүбэр ити мотивация диэҥҥэ ынырык күүскэ үлэлиир айыс онно уһуобай талааннаах эбит. Ити ахтыыбар эмэ суруйбутум, икки корзиналаах ата курорга бардаҕына аҕалар быһылаа, биһи тыа оҕолор өйдөөхтөр малбыт сөлбүт аҕыйах буллаа дии. Розовай уонна халлаан күөх наһаа үчүгэй корзиночкалаах, онно наһаа үчүгэй кугас перламутровай указкалаах. Дьэ ол кып-кыра корзинаттан тиҥин эрэ барытын ороон таһаарар уонна онтугатын наһаа үчүгэй мал курдук ола күлүм аллайан мичээрдии көмүс тииһэ көстө турар буолааччы. Аны уола анатомия уруогар дьардьаманы бардаххына киһи дьардьаматын Наһаа үчүгэйдик харыстабыллаах баады кууһан туран дьэрдьэмэтин кэннититтэн быһыалыы-быһыалыы күл да күл, мичээрдээ да мичээрдээ олор остуолбут аайы дьэ эбирдэх бөҕө, микроскоп бөҕө. Ити таинственно привлекайдыыр метод диэн уһуруйбутум ээ. Олох надоел буолбакка үөрэн-көтөн уругун саҕалыыр этэ, туох да диэбитий. Һэ, аны буоллаҕына Бухаччы школата дьэ баҕаран-баҕаран Манна баар үөлээннээхтэрбэр этим мин аҕам Кириллин Роман Евстафьевич, Наумов Федосий Дмитриевич, Максимов Михаил Николаевич, Павлов Петр Михайлович баҕалара туолан дьэ сэттэ уону сылларга оскуолабыт дьаҕыс кылаастаах буолбутугар кинилэр директорынан ананан кэлбиттэрэ. Онон наһаа сүдү үлэни хаҕалаабыттара. Бииргэ үлэлээр дьоннор бана Таба Петровна баар адьас куһааннык санаабат буолуохтаахтар. Биһи бастакы ахсыс класстарбыт историческай. Уонна ити кэпсээбит пришкольный участоктарын тугун парнигын теплица акылаатыгын батын биһи оҥорбуппут. Борохон Бааска Борохон Бааска олох оһуобай махталлаах ону тириэрдээ диэбит оскуола юбилейа кыһын кэлбэтэҕэ. Кини улаккалаһар уон аҕыһын туолуллаҕын курдук хаалан баран билбэт ханна баран билбэккэ хаммысын уулусса тыһыртаан көстө көстө Холхаччыга бардыбыт интернетка олордуом буор босхо аһатыам үөрэттэриэм докумуон биэриэм баскаас үөрэхтээх киһи оҥоруом диэбит үһү ынырык батта онтон орденнаах үлэһит буолбута дии Онон бу бу норуоту босхо үөрэттэри сэбиэскэй кэминээҕи халааччылар учуталлар. Аны Надежда Ефимовнаттан биирдэ киһини мөҕө тэһидиэн аны киниэхэ туох би аны биир эмэ көрүдүөстээх түбэлтэ. Арай мин бэс курска үөрэнэ дьаммын туохха кэллим, каникулбар кэллим. Онно буолла били дипломнайым буолан каникулбут саас хойут буолбута кэлбиппэр арай киэһэ ийэм оһохпут оттон күүһү көрөр диэмэ барахханнабат Ол этэр Лөөнтэй уруогунаахтара бардым диир Сардаана зона чилиэнин быһыытынан төрөппүт кэмитиэтин уурааҕынан Надежда Ефимовна хорудаҕынан Киэсэни, Киэсээҥкийи уруогун аахтара. Наһаа сирдик дружнайдык олорбуппут. Ити Сардаана зона Надежда Ефимовна начальникпыт этэ. Аны Вот Михаил Прокопьевич убайа Владимир Прокопьевич биһиэхэ классовый буолан кэлбитэ көстөкөөн биһиэхэ аан бастаан дьэ ынырык строго иһирэйдээх киирэн олох эдэр оҕо үөрэтэ кэлэр айааһыаххыт да олох билиэм да олох мөҕөтөлиэҕим иҥин диэбитин наһаа өйдүүбүн наһаа үчүгэйдик үөрэммиппит олох дабаччымаҕа походтуу барааччыппыт Михаил Николаевич таһаҕаспытын илдьэн биэрбитэ наһаа үчүгэйдик үөрэммиппит наһаа үчүгэйдик оскуоланы бүтэрбиппит Аны ыллаҕына бу кинигэҕэ мин Алексей Ильичкэ туһааннаан өссө төгүл комиссия тэрийэн бу Абаҕаҕа наһаа үчүгэй традиция баар Людмила Кимовна олох серия курдук учууталларын, ветераннарын уонна Давыдов Алексей Хрисанфовичтан саҕалаан үлэлээбит дьоннору чисто барыларын серия курдук таһаартыы олорор. Онон була бу оскуолаҕа комиссия тэриллэн энциклопедия курдук кинигэ тахсыбыта эбитэ буоллар кэҥэтиэхпит дии буоллахтарына оскуолалар олох күүскэ ылсаҥҥыт кыттыһын диэхпин баҕарабын. Быйыл буоллаҕына республикабыт сүүс сылынан мин ити «Взгляд из 21 века» диэн ааттаах проект оҥорбутум дии. Онно биир хардыытынан туох буолар онлайн форум тэрийбитим. Онно мин Николай Егорович Афанасьев олох күүскэ бу Дмитрий Федосеевичтаах кинигэлэрин ааҕыахпыттан ылата олох Ити киирэ хааллым онно ыллаҕына бу Новгородов төһө да улуу киһи буолбутун иһин хаха массовай норуот үөрэхтэнэригэр бастакы букубаары оҥорбут киһи уонна методист бу учебнигынан хайдах үөрэтэргин барытын сүбэлээн суруйбут киһинэн Николай Егорович Афанасьев буолар онтукайым олох кыаллыбакка гынан баран быйыл дьэ наһаа үчүгэй доклад сурулунна кинилэрин туһунан. ааҕыы оҕону аахтарарга технологияҕа Николай Егорович Афанасьев технологиятыгар үөрэнээччим Наталья Константиновна Рязанская маннык үчүгэй доклад оҥордо. Аны английскайдыы аахтарыыны уонна нууччалыы сахалыы аахтарыыны Николай Егорович технологията тэҥнээн маннык үчүгэй доклад оҥоһулунна. Ону буоллаҕына ол проектын хаддара хоччу сэҥээрбэттэр, атын улуустарга холоотоххо иһин биир бутааммыт. Ол иһин буоллаҕына Афанасий Егорович уонна Алексей Ильич олох Амма улууһун холобурда көрдөрөммүт бу декада государственности Маппый оҕонньор туһунан биирдэспит үнүргү дакылааккытын салҕаан бу Хохачы нэһилиэгэ хайдах тэриллибитин государственноһа самоуправлениета хайдах хайаатын олох киэҥ кыттын диэн бэйэм уолаттарбын, земляктарбын ыҥырыахпын баҕарабын. Оны бу форумҥа оскуоланы уручайдаабыт коллегаларбар үөрэппит оҕоор Венера Васильевна, Раиса Иосифовна олох киэһээҥҥи дылы ол форуму алтаннар атын олох ыаллар киирэннэр былыргы докумуону көрөөрү арахсыбакка көрдүлэр латыынныы оҕо хуҥкатын, Сэбиэскэй Союз латыынныы каартатын иҥин итини барытын салҕаан диэхпин баҕарабын уонна буоллаҕына маннык биир уопуту кэпсиэхпин баҕарабын. Биир подругам баар Сунтаарга үөрэх управлениетын ветерана. Кинилэр буоллаҕына эмиэ аһаха үөрэхтэниитигэр кылаатын киллэрбит аһаха бастакы аҕабыыта Сунтаар киһитин буланнар атырдаарылар ИПКРО Учитель года диэн ыытар конкурсугар Сунтаар улууһун аатыттан кини аатынан стипендия олохтоохтор. Онтон бу Маппый оҕонньор туһунан эмиэ киэҥник толкуйдааҥҥыт баар эмиэ саамай чулууттан чулуу саха сирин учууталыгар дуу, Амма учууталыгар дуу маннык Света бараммат хороммот туор үчүгэй баһырыктаан бичиктээн итинник гыныахха сөп диэн өйдөр киирэллэр уонна Николай Егорович Афанасьев туһунан эмиэ Амма улууһун стипендията баар буолуохтаах эбит дии Онно аахтахха буоллаҕына Николай Егорович Афанасьев как бы ыраахтан олорон эрэ наоборот Семен Андреевич Новгородов студент уола эбит батта Дмитрий ол үлэтин салайан ол кини дипломный үлэтэ транскрипция кэҥээн уһаан бэлэм букубаар латыынны тахсар уонна революциянан ыраахтааҕы правительствота үс тыһыынча харчы финансирование көрдүүрэ бу киһи Онон була биһэн була ынырык дириҥ историялаах олороммут. Ол мин доруобуйа бүтаатыннаҕына ити конференция кирэҥҥэ кыттым. Ойуунускай правительствота чилиэннээх Харачаастаах олороммут дакылаатта хуруйу. Биһи атын улуус дакылаатыаннаах кыттабыт бэйэбит буллаҕына биири да кыайан бөрөөмөөр гынныбыт диибин хэ. Ону буоллаҕына аны улуустаспакка эрэ бу Маппый оҕонньор икки улууһунан үс түөрт нэһилиэгинэн Светоч буолбутугар баҕар эмиэ күүһү өйү түмүөххэ сөп буолла иэни-миэни диэбэккэ. Һэ? Итинник ити санаабын этээри гынаммын уонна өссө тугу эрэ кэпсиэх буолбут мөчүө баҕайыны. А, билин бүтүөм, аны этэммин син биир, аны өтөрүнэн кэлбэт буоллаҕым. Уһун переменаҕа көстөкүү эбэнэбис Зинаида Никитична, Анна Романовна буолан ахаматтыыллар этэ батта Зоя Петровна. Онно буоллаҕына Анна Романовна наар кыайар. Көстөкүүнү сороҕор кыайтар уонна эмиэ кыайар этэ. Кыайтар этин да. Олох наһаа үчүгэйдик уһун перемен. Адьас. Чэ онон табаарым олох бырахпат этэ да олох көрдүүрү биир кыра табахтаах тусхаарда этээччи. Чэ итинник наһаа үчүгэй туох буолла. Надежда Ефимовна уонна Көстөкүүн Семенович Ефремовтары кытта араас кэмҥэ бииргэ алтыһан үлэлээбит коллегалара, оччолорго эдэркээн учууталлар талан ылбыт идэлэригэр сүрэхтэммит, буһууну-хатыыны ааспыт, инники үлэлэригэр төлкөлөөх түөрүҕэ түһэрбит Сулҕаччы оскуолатын махтал сылаас тылынан мэлдьи ахтан-санаан ааһаллар. Билигин Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна уонна учууталлар учууталлара бэлиэ хаһаайката, научнай-методическай уонна тас сибээскэ үлэҕэ Олоҥхо киинин сүрүннүүр үлэһитэ Ульяна Михайловна Флегонтова уонна Российскай Федерация уопсай үөрэхтээһинин бочуоттаах үлэһитэ, Саха Республикатын гражданскай килбиэн бэлиэ хаһаайына, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, Тыыллыма нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Евдокия Павловна Егорова ыраахтан ыыппыт истиҥ тыллаах ахтыыларын өр сылларга бииргэ үлэлээбит коллегата Константин Семенович туһунан ахтарыгар көрдөһөбүт Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, Саха Республикатын үөрэҕириитин бочуоттаах ветерана, учууталлар учууталлары бэлиэ хаһаайына Зоя Петровна Рязанскаяттан. Туох баар этиэхтээх тылбын бары эттилэр, инньэ гынан мин ахтыым кылгас буолуоҕа. Көсүкүн. Көстөкүүн Надежда Ефимовна биир дойдулааҕым. Иккиэн урут олох билбэт этим, манна кэлэн баран билбитим да буоллар, бииргэ төрөөбүт быраатын уонна аҕатын олох чугастык билэбин. Быраата Марк диэн ааттаах, кини Новосибирскайга физик, физик этэ. Үөрэнэ физик буолан тахсыбыта уонна диссертация көмүскээри дьэ кулгааҕын проблемаларынан учуонай степенин ылбакка хаалбыта. А так аҕата олох кэнники өлбүтэ манна арааһа кэлэһэ дьыбыт быһыылааҕыта туох да мөһөөччүккэ сүрдээх элбэх баайы эми укта сылдьар биир оҕонньор кэлэн барбыта диэн биирдэ кэпсээн турардаахтар. Оттон быраата кэргэнинээн иккиэн хаччайа кэлэһэ дьыбыттара, кэлэһэ дьон кэргэнэ журналист, туохха бу куоракка кэлэн олохсуйуохпун наһаа баҕарабын диэбитэ да Марк сөбүлэспэт буолан ынаратах отон олохсуйбуттарыттан гынан баран кэнники кэргэнэ Америкаҕа кыыһынаан билигин Америкаҕа олороллор. Быраата өлбүтэ, Новосибирскайга олорор. Оттон Көстөкүүн Ильич дириэктэр быһыытынан биһиги үрдээх өргө дылы билсэр, көрсөр, уопсайынан өлүөр дылы кинилэргэ кэпсэтэ-ипсэтэ сылдьааччыбыт. Бу сүрдээх дириэктэр быһыытынан үрдээх боростуой киһи. Мин бу иккис дириэктэрим буолар. Бастакы дириэктэрим Синаҕа нуучча дьахтара дириэктэритэ. Онтон манна кэлбитин кэннэ көсөкөйүнү сүрдээх боростуой баайы киһи ханнык да дириэктэр диэн толло көрбөт гынан баран үлэтигэр киирдэҕинэ киһи чаҕыйа көрөр. Таҥнар таныгар сүрдээх боростуой Надежда Кировна барахсан сүрдээҕин диэн бүөбэйдиир этэ. Онньо гынан үлэ тоҕор тоҥуо хатыа диэн туох көстөрүнэн кылаас таҥаһа буолан таҥнарара. Ол курдук женскай сибиэтирэ буоллун, халыҥ кожаный куртка буоллун, онтуката женскай буолан оһороҕор миэхэ аҕалан төптөрү өттүгэр уларыттарын кэтэрэ этэ. Ону сирсэнэ уоҕулла да кэтэ диэхтиир быһыылаах ол курдук Дьокуускайга да баран кэлэрэ баран кэлэрэ буолуо онтон биһиги көрө үөрэнэммит олох хайаабат этибит. Бу Михаил Николаевич кэлэ баран кинини үрдээҕин дьээбэлиир этэ. Ону үөрэнэн хаалбыт буолан улаханнык хайаабат этэ. Мин биир оҕону кыыс оҕону батыһыннаран кэлээччибин, онно бу кыскыны, кыскыны диэччи көстөкүүгэн Ону киһитэ истибэтэх курдук атын көрөн ааһан турааччы. Иннинэ бу ыаллар уосайынан үрдээх кырдьык киһи эппэт, этиэн даҕаны толлор улахан үлэни хаҕалаан баран онтуларын наһаа үчүгэйдик түмүктээтилэр. Мин баҕарар баҕам диэн бу оҕолоро, аймахтара, үөрэнээччилэр баарыгар кинилэргэ аналлаах аллея саҕалаабыт киһи диэн мас олордон. Аллея Ефремова диэн. Аны билигин аныгы үйэҕэ маһы кэрдэридэлэннилэр, баһаартан тутулуктанан ону бу нэһилиэк баһылыга Афанасий Егорович Бу тытылы уоҕа өссө аһыллыы үүнэрин курдук миэстэ быйылгыттан хойутаабакка саҕалыахтарын диэн этии киллэрэр. Алексеевич дириэктэрин барахсаны кини арааһа сирбэтэ буолуо, хайдах даҕаны хаҕалыа диэн эрэнэбин. Уонна бу ыраах ирдэн Кэлэн бүгүҥҥү тэрээһин буолбута наһаа үчүгэй. Мин бу тэрээһини олох этэргэ дылы Зинаида Никитична, Анна Романовна ити кэккэ кэнники Владимир Михайлович баар эбитэ буоллар өссө элбэх баай ис хоһоонноох кинигэ тахсара хаалла. Это били таҕыстаҕа дии. Оны биһиги өссө эрдэ хаҕаламмыта буоллар диэммин олус диэн хайыыбыт. Онтон кэмигэр киһи таҕыста, өйдөбүл өйдөбүнньүк буолла. Инньэ гынан биһиги этэргэ дылы маннык дьоннор суппаччы баай историята өссө салгыы баран иһии диэн эрэнэбин уонна бу бүгүҥҥү күҥҥэ, дьоро күҥҥэ бары кэлэн бары кыттыыны ылбыт уонна Каргатов дьонун көрөн, истибэтэх кэпсээннэрбит түгэннэрин истэн олус киэҥ үөрдүм. Махтал барыгытыгар. Үгүс көлүөнэ ыччаты ииппит үөрэппит Константин Семенович уонна Надежда Ефимовна үтүөкэн дьон ааттара үйэтитиллэн, үлэлэрэ-хамнастара сырдатыллан, нэһилиэк историятыгар көмүс буукубанан суруллан киирэрэ улахан хайҕаллаах дьыала диэн ахтыытыгар суруйбут Российскай Федерация үөрэхтээһинин туйгуна, үлэ ветерана Атава Петровна Петрова. Кини бүгүн биһиги дьоро күммүт ыалдьыта. Нуучча лауреатчыта Николай Алексеевич Некрасов «Все эти разумные, добрые, вечные» диэбитин курдук үтүөнү, сырдыгы, кэрэни тархатааччы Ефремовтар фамильнар династияларын туһунан үтүө-мааны кинигэ тахсыбытынан эҕэрдэ. Ота мин маны бэйэм туохпунан эттэхпинэ, Булхаччы оскуолатыгар үс эрэ үлэлээбитим, пионер баһатайынан хаҕалан туох уонна 74 сыллаахха Көстөкүүнэбис киһи да кыбыстыах нуучча тылыгар учууталбыт тиийбэт, нуучча тылын үөрэтэҕин диэн туох да диплома суох киһини аҕыйах чааһы үөрэтэргэ этэн бистэ. Аны ахсыс кылааһы классоводун туттаран бистэ. Инньэ гынаммын олох учуутал буолан хааллым, онтон ыла ити 39 сыл үлэлээммин Мындаҕай оскуолатыгар педагогическай үлэбин түмүктээбитим. Бу коллектив наһаа түмсүүлээх перемена кэмигэр дуобаттаан айдаара аҕаллара буолаллар. Наһаа боростуой Көстөкүүнэбис хаһыытыы түһэр иһин. Уонна дьэ уопсайынан мин туох диэн этиэхпин баҕарабын. Коллектив наһаа түмсүүлээх, нэһилиэк туох баар мероприятиетыгар барытыгар наһаа көхтөөх Оройуоҥҥа киирэн фестивальга бастааһын буоллар, пионерскай дружинабыт Бөтүҥҥэ баран ССРС биэрэн ылыгар фестивальга эмиэ иккис миэстэ буолан кэлбиппит. Хаамай булхаччылар биир үчүгэй хаамай кэрэ өрүттэрэ үлэҕэ бары биир киһи курдук хаба түһэн оҥороллор. Ким да кими да элэннэбэт концерт буоллун, күрэхтэһии буоллун, туох буоллун. Ити Надежда Константиновна эппитэ хаама үһү, бу нэһилиэк хаама үһүрүн уратыта. Уонна хаҕалаабыт дьыаланы достойно олох биэс сыанаҕа түмүктүүр дьоннор. Диэн мин куруутун дьоҥҥо кэпсиибин диэн. Аммаҕа киирэн ол фестивальга бастаабыппыт, ону буллана холобурдалар этэллэр. Тыа көрөн нэһилиэктиэтэххэ үрдээххит дии дииллэр. Мин дьоннорум инньэ диэ оҕолор этэ. Көрө нэһилиэктэн ааттыыллар. Ото уонна бу кини тустарын аһынатахпына наһаа үчүгэй киһи быһыытынан боростуой, элэккэй, ханнык баҕарар боппуруоска киһини кытары кэпсэтэр икки эрэ түгэни ахтыахпын баҕарабын. Манна 2 тыһыынча сыллардаахха мин кэргэним уонна уолум моторканан иннэ аллара киирэн бараннар, арай көр туохха биэрэккэ киһи илдьэр үһү, Көстөкүүн өрө сылдьар эбит, ону көрсөн табаҕын уоба сылдьар дииллэр уонна кэпсэтэн баран аҥаар атаҕар приседание оҥордо диэн уолум баччааҥҥа да кэпсиир. Наһаа сөҕөр, олохтуу наһаа да кыанар киһи баар эбит. Онтон окко тиэрэ түһээтэн этэр ити мин халлааҥҥа көтүөхтээх этим өссө диир. Ону ото халлааҥҥа да көппөтөҕүн иһин сирдээҕи идэтинэн хайа аҕа үлэни оҥорбут киһи буолла дии. Наһаа олох улхаччым дьонугар наһаа махтанабын. Оскуолатыгар үс эрэ үлэлээбит киһиэхэ наһаа үчүгэй болҕомто уураннар Бу туох аайы ыҥыраллар, оскуола юбилейыгар наһаа үөрэн, долгуйан кэлэбин. Олох улхаччыны наһаа үчүгэйдик аныыбын, наһаа убаастыыбын, олох үгүрүйэбин дии. Кинигэ таҕыстаҕын аайы ахтыы биэрэбин, биэссэр Госаҕа, Михаил Иннокентьевич Кутуковка инник үчүгэй баай ахтыылары үөрүүнү кытары суруйан ыытабын. Уонна бу учууталлар кэргэҥҥэ Александровтар, Көстөкүүн Надежда Ефимовна, Зинаида Никитична, Баһылай Баһылайабыс, Анна Романовна хаамай истиҥ дьүөгэм. Бу Анна Дмитриевна миигин уосанан туохха үөрэппиттэр эбит диэн үс суол этэбин кылгастык. Бастакытынан. Оҕону үөрэтэр оҕоҕун убаастаа диэн личность быһыытынан оҕону таптаан туран үөрэтэҕин диэн. Иккиһинэн була аҕалаабыт дьыалаҕын достойно бүтэр диэн. Үсүһүнэн буоллаҕына, бу манна үөрэппит оҕом баар Мындаайы оҕото. Золотое правило обучения диэн Ушинскайынан наглядность диэн. Бу Уруокпар барытыгар хартыына, киинэ, диафильм, туох баар наглядноһы барытын оннук дьэ тутта сатаан үлэлээбитим дии. Оҕурдук онон тугу өлүгэр ситиспит буоллахпына, Булҕаччы оскуолатыгар үлэлээбит олук уурбут дьоммор махталым уһураһыах. Махтал. Истиҥ тылгар махтанабыт. Константин Семенович Балта Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын туйгуна, тыа хаһаайыстыбатын ветерана Августа Семеновна Парфенова бүгүн биһиги көрсүһүүбүт дьоһун ыалдьыта. Кини Көстөкүүн Сэмэнэбис убайын, ыал аҕа баһылыгын уонна саҥаһын Надежда Ефимовна ыал күн күбэй ийэтин быһыытынан сырдатыаҕа. Убаастабыллаах Кулгачы нэһилиэгин олохтоохторо, мин Кулгачыга оҕо сааһым ааспыт дойдута бу биһи илин эҥэрдэр диэн ити Клара Романовна, Людмила Романовна, Александра Семеновна, Февроньева Михайловна буолан дьэ биһи Дина Никитична буолан дьэ биһи илин эҥэрдэр этибит. Биһи оҕо ааспыт наһаа үчүгэйдик ааспыта. Биһи диэбитигэр ити ити көстөкүүн эмистээх икки биир сыллаахха Хамасыттан кэлэннэр манна дьиэ туттубуттара. Ити биһи туохпут биһи ааманы үрдээх ити алта да алталаа дьиэбитигэр буһукаччыга наһаа элбэх ыалдьыттаах хоноһолоох мин ийэм наһаа элбэх киһини ыалдьыты наһаа аһатар сиэтэр ааһан иһэн хөтүөлээн иһэн ааһан иһэр оҕолору ыҥыран ылан чэйдэтэр идэлээх аатыттан Матрона Эминевна гынан дэриэбинэҕэ биллэринэн хаһыы Матрона диэн диэн буолар этэ. Ону мин маамам биллэ улаханнык үчүгэй баадык ааһан иһэн хаһытаан чоргуттаҕына наһаа хаһа көрөр этим. Мама хаһытаама хаһытаама диир этим. Онтон симиэбэ хаһытыыр этэ. Ону биһиги урсунан биир дьиэ кэргэн Онсунан ити нэһилиэк убаастабыла диэн биһи ийэбит уонна аҕабыт наһаа үчүгэй ыаллар этилэр. Кинилэр мин аҕам Сэмэн Бөтүрүөбүс үрдээх наҕыл саҥалаах, үрдээх дьээбэлээх уонна туох этэ коммунист, коммунист этэ. Онтон буолана ким убайым былаана кэлэр Постоянно Көстүгэн уонна Надежда Ефимовнаҕа оҕонньор постоянно үлэлиир этэ. Эһиги дьоҥҥо маннык гыннаххытына убаастабыллаҕыт, дьоҥҥо-сэргэҕэ үрдээх үчүгэйдик сыһыаннаһан уруккаччылар уруккуттан төрүү үлэһит дьоммут. Онон дьэ үчүгэйдик үлэлээн-хамнаан диэн наһаа хайыыр наһаа сүбэлиир-амалыыр этэ. Уонна ол туох Би хаамай туохпут би дьиэ кэргэн оччонон наһаа активнай этибит. Мин кыра эрдэхпинэ сыахалаахка тиэллэ-тиэллэбит туора кэнсиэр иһин көрдөрөллөр этэ. Онно аҕам наар тайах туһунан, кыыл туһунан, туора эһэ туһунан наар кэпсээн кэпсиир этэ. Ону таххан баран, ынаан таххан баран тиритэр быалаатын үрдээх Манна булатын гынан сириэн сотторуттан аа кыбыстар этим. Онтон булан убайым көстүгэр эминэбит сүрэхпин туттара гитара ыллыыр диэн наша дылгыр этэ. Аны булан ыллаан бүппүтүн кэннэ аны Надежда Ивановна иккистээн ылаатын диэн сураҕын этэ. Ким Ыллаабаппын диэн аккаастаан биэр этэ. Онтон пьесаҕа биир зона оонньуур этибит, онно ким көстүгүнэ булана баай киһитэ буолар этэ. Но былыргы маннык туохтаҕына туох туох буолар классическай туттаран сыттык сыттык буланар сыттык ураллар. Ол сыттыгаҕына киме булана хотуна булан ким буолар? Софья, Несроева Софья. Оннун дьэ кэпсэтэллэр былааны буолан хаалар. Онно красиво. Үчүгэй баайы хайыытын онно АЭС кэнсиэр, мунньах, партийнай мунньах, кэнсиэр буолла даҕаны дьэ. Бүгүн сэттэ чаастан мунньах, бүгүн алта чаастан мунньах диэн наар мунньахха баралларын өйдүүбүн. Онтон буолана мин ким мин саҥаспар буолана ким кыдьаас мин бэйэм учууталым улаханнык убаастыыр учууталым Михаил Николаевич наһаа үчүгэй ахтыы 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 эппитин наһаа өйдөөн хаалбыппын. Надежда Ефимовна били туохтаабыт наһаа элбэккэ үүнэр эбит оскуолаҕа. Ол үүнэрбитигэр мин убайым кэлэн оскуола таракааннаах диэн дефолопуоҕунан биирдээн үүнээри таһаарбакка эрэ сытан кээспит бүтүннүү дефолопуоҕунан ону буоллаҕына үүнээйилэрэ өлөн хаалбыттар. Ону буоллаҕына Надежда Ефимовна күһүн кэлэн улахан биирдии үүнээйини бүтүннүү маннык хайаан обработкалаан хайаан бүтүннүүтүн тилиннэрбит үһү. Ону биһиги убайбыт ээ биһи быраппыт көстүмүөн эбит сонно гынан турардаах диэн Михаил Николаевич наһаа үчүгэй ахтыы турар ахтыы ахтыы оҥорбута ону мин наһаа өйдөөн хаалбыппын уонна биһи диэбит сүрдээх эйэлээх наар үөрэ-көтө уочуна наһаа дьиэҕэ ити оҕо ханна барды бу манна барда ити туох буолан диэн буолбатах наар уочунан туох общественнай үлэ курдук наар хандыбыт ону мин баланы Сэттис кылааһы бүтэрэн бараммын пиэрмэҕэ дояркалар бара Михаил Иннокентьева буйаарыммыппар барабын диэбиппэр ким да миигин утарбатаҕа мин онно барбытым. Онтон буоллаҕына мунньах буоллун туох хубуотунньук буола буолар этэ онно хубуотунньукка эбэһээт бараҕын. Онно ким инньэ бетонна мээхэн кытта хубуотунньукка курдук өйдүүбүнэ дьиэлэригэр обуоттан таһан ыраастыылларыгар куоппуйа эмээхинниин илдьибит буолаллар. Уонна өссө Ким этэй? Кыдьаан бараннар ити досад диэн туор маны ханьяакка үүрэллэр этэ дии. Ону мин убайым көстүбүһэн ити Роман алааһыгар илдьэн ээ антах табахты турарын айыарга киирэн эрэ табахты табахты сүүрэрин өйдүүбүн. Ону осанан мин оҕо сааһым наһаа үчүгдүк ааспыта. Үрдээ үчүгдүк аныыбын бу. Ити бу кинигэ ааптара Надежда Көстөкүүнэбинэ, ити быраатым Сэмэн Көстөкүүнэбис итилэри кытта бииргэ Үөрэн-көтөн олорбуппут, оннуттан үчүгэй буолла дьиҥинэн наһаа үчүгэй саныыбын. Ону улаханнык олорго мөҕүү этии диэн оҕону наһаа мөҕүү этии диэн суох буолар этэ. Онно Надя Выпалана сып-сыбыгырас туох баабытын баатын толорон кэбиһэр, тааҕа бэлэмҥэ сытар Надя. Онно өйдөөх буолла дии. Сиэним им өлөр суолта Онон үчүгэй баатык оттон дьэгиммит кэлин кэлбитэ, дьэгиммит баланы кыра буолла дии. Дьэгимэ атаахтанар этибит. Онон дэ үчүгэйдик ханыыбын манна хачыа дьыбыппын. Онто нем аҕам туһунан кэпсээтэхпитинэ баһаам буолла дии. Онон дьэ бу Укачы нэһилиэгэ оҕо саам ааспыт дойдута миигин маннык ыҥырбыккытыгар улаханнык махтанабын. Уонна дьэ өрүү иһирээһи тута сылдьыахпыт диэн. Онтон мин ити учууталлар Дьэппириэмэптэр учуутал династияларыгар диэҥҥэ киирсэрбиппин диэтим баһан олороммун. Мин үс оҕолоохпун. Мин түөрт оҕолоохпуттан үһэ үһэ педагогтар. Улахан уолум Николай Парфеньевич Хаптаҕай орто оскуолатын историяҕа уонна обществоведениеҕа учуутала. Ону кинини былаана манна кыра ырыттаҕына, кэлэ ырыттаҕына, хомосун орто оскуолата үөрэнэ ырыттаҕына көстүүмээн эбит сэйгиэҕэ тиийбит. Тиийэн баран, эн миигин хаҥхааччы история учуутала буолаа диэбит. Онтон быланы кини эппит, ээ мин география туттарабын диэбит. Онтон мин наконец-то где-то хайаан-хайаан баран кэлин история учуутала бүгүн 12 жыл үлэ стажтаах улахан кыыһым Матрена Терентьевна Якутскай куорат инновационнай технология институтугар старший научный сотрудник. Онтон буолан ити Груня ииппит кыыһа диэн билин Ольга Терентьевна Парфенова университекка инновационнай технология диэҥҥэ университекка хаамай хаҥаны үчүгэй айарга отдел начальнига, экономическай наука кандидата. Кыра кыыһым Светлана Терентьевна Хаптаҕай Новгородова аҕаларбыт социалистическай үлэ геройа Новгородова аҕаларбыт биригээдэтигэр главный экономиһинэн үлэлиир туохха Мэҥэ Хаҥалас улууһун тыатын хаһаайыстыбатын сайдыларын иһин диэн знактаах икки оҕолоох. Оннук үлэлии сылдьаллар. Мин аахпытым Дьэппириэбэттэртэн мин оҕолорум үс оҕом 36 сыл пиэртис саастаахтар эбит. Дьэ, халҕанан, көлүөнэ халҕанан бара турар. Дьэ, укаччылар ыҥырбыккыт эрэ сытылыннахтар, этэҥҥэ олорун, этэҥҥэ сылдьын. Бүгүҥҥү кэпсэтиибит биир күндү бэлэҕин оҥорбут, үгүс көлүөнэ ыччаты үөрэппит, олохторун үөрэх-билии сайдыытыгар анаабыт Сулҕаччы нэһилиэгин ытык-мааны учууталларын сырдык уобарастарын холустаҕа түһэрэн үйэтиппит кэрэ хартыына автора, Россия худуоһунньуктарын союһун чилиэнэ, Саха Республикатын культуратын туйгуна Николай Николаевич Рязанскай буолар. Бу хартыына туһунан кэпсиэҕэ ытыктыыр учууталларбыт үөрэнээччилэрэ, Российскай Федерация уопсай үөрэхтээһинин бочуоттаах үлэһитэ, Саха Республикатын үөрэҕириитин үтүөлээх үлэһитэ, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, Сулҕаччы орто оскуолатын директора Алексей Ильич Никифоров. Убастабыллаах биир дойдулаахтарбыт бүгүҥҥү тэрээһин ыалдьыттара Биһи эһиннигитигэр оттон бу эппиттэрин курдук биһиги оскуолабыт выпускнига Россия художниктарын союһун чилиэнэ Николай Николаевич олох буквально бурулу сылдьар айымньытын эһиги үргүтэр оттон таарыпытын баҕарабын. Оттон бу идея үөскээбитэ дьиҥинэн ыраатта. Николай Николаевич оттон бу хартыыналарыгар биир дойдулаахтарын түһэрэн үлэһит дьоннорун, үлэһит дьоннорун түһэрэн үйэтитэр, махталлаах дьыаланан дьарыктанар. Оттон бары билэҕит кини биир дойдулаахтарыгар анаабыт үлэлэрин ити сылгыһыттар диэн баар, сайылыкка диэн баар, ыанньыксыт кыргыттар диэн баар. Итинник үгүс уонна муҥха диэн. Муҥха диэн оттон дэриэбинэ дьонноро барыта баарбыт диэн. Ону болаатын мин Николай Николаевиһы биир маннык быыстапкатыгар киниэхэ оттон этии оҥорбутум. Дьэ, Коля бу үөрэппит учууталларбыт туһунан дьэ хартыына түһэрэммит учууталларбыт мөссүөннэрин үйэтитиэххэ эрэ диэн. Ону оруобуна дьэ бу түгэн түбэһэн биэрдэ. Кинигэ таҕыста, Паниннар уонна бу Ефремовтар династияларын туһунан. Ону Коляҕа дьэ звони гынным. Коля дьэ туох кэллэ диэн. Үлэбитин айыл бу олоххо киллэрэр түгэммит тиийэн кэллэ, кинигэ таҕыста, онон дьэ онно түбэһиннэрэммит хартыынабытын хайыахха диэн. Ону Коляттан дьэ сразу ыларбыта сөп диэн, ону дьэ сүрдээх утары көрсөн олорон эрэммит дьэ хартыынабыт хайдах буолуохтааҕын диэн. Оттон бу көрөҕүт хартыына кимнээх баалларын. Бу Константин Семенович уонна Надежда Ефимовна бииргэ үлэлээбит коллегалара, кинилэр манна Хулхаччыга кэлэн учуутал быһыытынан үлэлэрин саҕалыахтарыттан ыла олохторун устун бииргэ үлэлээбит коллегалара, учууталлара буоллаҕа биир дойдулаахтара. Сөп. Онон буоллаҕына дьэ кимнээҕи киллэрэбитий диэммит бастаан хайаатыбыт бу хартыынаҕа. Ону дьэ туох диэн буоллаттан Куккачыттан ханна да барбакка олохторун барытын бу биһи нэһилиэкпитигэр үөрэхтээһин сайдыытыгар анаабыт дьоннору киллэрэбит киллэрэбит диэн ону бастаан туох диэн баар этэ оттон бу Маппый оҕонньор эмиэ киллэриэххэ диэн туох баар этэ ол гынан баран бу дьон ортолоругар кинилэр оҕолорун интэриэтэ киһи буолла дии Хайдах да кыайан быстыа суох диэммит отдельно картина оҥоруохпут диэммит хайаабыт бу тугун хайаабыппытыттан маннык дьоннор киллэриэххэ диэммит сөп. Уоннаттан тугун сразу биллигитини уруһуй тугун ханна туралларын оттон бу биһиги дьэ биһиги көлүөнэ хаамай үөрэммит дьэ ньээкэ ойоҕун буллаа дии. Куйабыт эргэ оскуолабыт. Эргэ оскуолабыт. Ити иннигэр туохтаах таксыы кирилиэстээх, онтуотаттан куруук сыана курдук буолар этэ. Туох баар үөрэх сабылыныыта балаҕан ыйа иттэн хааланар этэ. Туох баар үчүгэй тэрээһиннээх линейкалар, аттестат туттарыыта эҥин барыта итиннэ барар этэ. Уонна хаартыска түһүү буоллар эрэ эмиэ дьэ манна таххаммыт түһэр этим. Онон дьэ манна хайабыт ордук буолсу оскуолабыт иннигэр бу хартыынаны оҥорбуппут ордук буолсу диэммит быһаарыммыппыт. Онтон кимнээх баалларын эмиэ көрөҕүт диэн. Итиннэ оттон биһи бары ытыктыыр дьоммут. Бу Хуххачы нэһилиэгэр үөрэхтээх сайдыылара олохторун анаабыт дьоннорбут бу Михаил Николаевич Максимовтар хаалар. Биһи көлүөнэни барытын кинилэр үөрэппиттэрэ. Кинилэр. Начальник класс учууталлара буоллар. Та Михаил Николаевич оттон олох төрүт сулхаччы, олоҕун барытын бу сулхаччыга саабыта, үөрэх сайдыытыгар. Тааҕаны манна дьэ бу кимнээх тураллар Анна Дмитриевна Тарасова, кинини начальнай класс учуутала, үөрэҕин бүтэриэҕиттэн бу Хукаччыга кэлэн олохсуйан, үлэлээн, онтон ыал буолан, билигин олох төрүт Хукаччы буолан, оттон биир дойдулаах. Хаамай эмиэ биир баар буолан ытыктыыр маанылыыр учууталбыт. Уонна кини аттыгар уолуттан ким турар? Зинаида Никитична. Зинаида Никитична эмиэ биир эмиэ начальный класс үөрэнээччитэ, эмиэ биһи көлүөнэ үөрэнээччилэрэ барыта кини оскуолатын аахпыппыт. Онон сүрдээхтик ытыктыыр киһибит, өйдүүр, күндүтүк саныыр киһибит. Уонна дьэ Зоя Петровна Зоя Петровна, Зоя Петровна эмиэ оттон үөрэҕин бүтэриэҕиттэн эмиэ Хукаччыга учуутал быһыытынан ананан кэлэн үлэтин саҕалаабыта, манна ыал буолан дьэ олоҕун барытын эмиэ үлэти-хамнаһын барытын бу Хукаччыга анаабыт дии. Уонуттан дьэ Анна Романовна Анна Ивановна эмиэ үөрэҕин бүтэрээтэҕинэ эмиэ Константин Семеновичтаахха оруолуна кэлбитэ. Кинилэр Константин Семенович директордыы сырыттаҕына онно кэлэн үлэлээн, манна эмиэ ыал буолан, Хуххатыйа олохсуйан, ыал буолан, эмиэ олоҕун барытын бу үөрэх сайдыытыгар анаабыт киһибит. Оннуттан Константин Семеновиһы кытта Надежда Пиевна ортолоругар тураллар. Бу тураммар. Олох Коля төһүлдэ талааннаах киһи. Бу били хартыынаттан түһэ хааман баран хаалар курдуктар уолларын үрдэ төйдүм оҥорбут. Сразу киһи көрөөт таҕыныттан кимнээҕин билэр. Кинилэр характердара, майгылара, эһигилэрэ барыта бу туохтарыгар хартыына үчүгэй ойуулана сылдьар. Онон буоллаҕына оттон туох диэхпиний, хартыына автора Коля Рязанскай Николай Николаевич этэ курдук биһиги кулууп выпускнига. Онно манна даҕатан этиэхпин баҕарабын. Биһиги эмиэ оскуолабыт выпускнига, биһи коллегабыт Розалия Петровна бу буквально аҕыйах хонуктааҕыта эмиэ Россия художниктарын союһун чилиэнэ буолла. Онон эҕэрдэлээн түһүөххэ. Ону киһини улартан чилиэн оҥорботтор биллэн туран, бу киһи талаанын, дьоҕурун, айымньытын учуоттаан туран бу союзка киллэрэллэр. Онон буллаҕына биһи оскуолабыт иһиттигит икки Россия художниктарын чилиэнэ баар буолла. Оннуктан кинилэр өссө даҕаны айыахтара-тутуохтара диэн эрэнэбит. Уонна өссө эдэрдэр бааллар. Алдьархай талааннаах эдэр оҕолор бааллар. Николай Николаевич уола ый курдуктар. Олор даҕаны оттон тахсыахтара диэн оттон биһи сэмээр кэтэһэбит. Оннук. Так, уоннаттан Ото хартыынаны Николай Николаевичтыын биһи бииргэ олох хайаан оҥорон оҥордубут. Кынан баран оттон билигин туох буолла ырыынак, кини үлэтэ уруһуйдааһын, онтон туохтанар билигин киһи абата хамнас тылынар буолла Онон булаттым хакааччыт мин буолабын, ону бэйэтэ туохтаах, онно сыаналаах, онон хартыынаны оттон барытын бэйэм төлөөбүтүм. Уонна оттон бу хартыынабын былаана мин маннык гынабын. Оттон бэйэм оскуолам музейыгар. Бу учууталларбыт барахсаттар мөссүөннэрэ куруук өйдөбүл буолан сырыттын диэммин оскуолам музейыгар бэлэхтиибин. Дьэ, кылгастык кэпсээтэхпинэ итинник. Онон мин хайыыбын оттон хартыына табыллыбыт хартыына диэн саныыбын. Оннуттан Надежда Константиновна бүгүн кэлиэ диэммин наһаа кэтэспитим. Ону буллаҕына оттон айылҕа айылҕа курдук хайыыр эбит. Ол булка түспүтүн киһи хайдах даҕаны кыайан хайаҕа буоллахпыт. Ону Надежда Константиновна кэлбитэ буоллар мин киниэхэ оттон бу хаамай ыраахтан кэлбит киһи быһыытынан бу туохха болотунаҕа копиятын оҥоттордубут. Ону Надежда Константиновна оттон биһи туох аатыттан, бэйэм ааппыттан уонна коллективпыт аатыттан бэлэхтиибин. Оннуттан аймахтара киниэхэ тиэрдиэхтэрэ диэммин оттон эрэнэбин. Уонна туттарабын диэн. Hemen Семен Константинович. Баһыларым. Эйгэтигэр үлэлии-хамсыы, бэйэлэрин кылааттарын киллэрэ сылдьар кийииттэринэн, күтүөттэринэн, сиэннэринэн, хос сиэннэринэн. Манна бүгүн биһиэхэ Константин Семенович уонна Надежда Ефимовна улахан кийиитэ алын алын сүһүөх кылаас учуутала Фекла Дмитриевна уонна кыра кийиит нуучча тылын учуутала Анна Антоновна Ефремова кэлэн олороллор. Анна Антоновна үһүс, төрдүс көлүөнэ учуутал идэтин баһылаабыт сиэннэр, хос сиэннэр тустарынан кылгастык билиһиннэрэргэр көрдөһөбүн. Үтүө киэһэнэн күндү Хачча нэһилиэгин олохтоохторо, күндү ыалдьыттар. Бу үһүс төрдүс көлүөнэ туһунан мин кыратык сырдатыам. Үһүс көлүөнэҕэ Надежда Константиновна Дьяконова, Ефремова бэйэтэ киирэр. Кини буоллаҕына 37 сыл педстажтаах, 26 сыл билигин хоту улууһугар Аллайыахаҕа олорон учууталлыыр, оскуолаҕа үлэлиир. Хоту олорбут кэмигэр сэттэ сыл директордаабыта Бөрөлөөх ситэтэ оскуолатыгар директорынан үлэлээбитэ. Уонна кини дириэктэрдии олордоҕуна сүрдээх ситиһиилээх оскуола ситиһии бөҕөтө буолбута. Ол курдук 2004 сылга бу Бөрөлөөх оскуолата «Школа года России» диэн улахан звание ылбыт. Онтон бу сэттэ сыл главалаан баран Надежда директордаан баран Надежда Константиновна нэһилиэк главата буолбута. Уонна директордиир кэмигэр экологическай үлэҕэ республиканскай экспериментальнай үлэ күүскэ ыытыллыбыта. Ол түмүгүнэн оҕолор үлэлэрэ Москваҕа кинигэҕэ бэчээттэммиттэрэ. Лааҕыр тутуллубута Бөрөлөөх оскуолатын лааҕыра экологический лагерь диэн. Уонна попечителлэри кытта ситиһиилээх үлэ тэрийбитэ. Бөрөлөөх оскуолатын попечителэ почетный попечитель образования Республики Саха-Якутия диэн бэлиэнэн наҕараадаламмыта бу оскуоланы кытта үлэлээбит үлэтин түмүгүнэн. Биһи буллаҕына бэйэбит 2011 сылтан 17-ҕэ дылы бу Надежда Константиновна ыҥырыытынан баран эмиэ бу Бөрөлөөх оскуолатыгар үлэлээн кэлбит. Мин онно нуучча тылын учууталынан үлэлээбитим. Надежда Константиновна сүрдээх требовательнай, сүрдээх үлэһит, ну, ынырык ситиһиилээх руководитель, учуутал да быһыытынан. Кини бу билигин выпускниктарын кытта бииргэ учууталлыы сылдьар. Ол аата кини Бу оскуолаҕа кэлэн үлэлиэҕиттэн үлэлээн кини үлэтин түмүгүнэн буолар бу оскуола Бөрөлөөх оскуолатын выпускниктара үрдүк үөрэх ыланнар учуутал буолан бу төннөн кэлэннэр бэйэлэрин оскуолаларыгар үлэлии сылдьаллар. Уонна кини олохтоохтор олохтоох нэһилиэктэн олохтоох учууталлары завуч, директор гына үүннэрэн таһаарбыта. Онтон төрдүс көлүөнэ бу билигин Династияны салҕааччылар эдэр биһиги оҕолорбут Надежда Константиновна кыыһа Алена Юрьевна Асекритова уонна биһиги кыыспыт Валентина Ефимовна Ефремова буолаллар. Алена Юрьевна туһунан этэр буоллахха, кини 5 сыл педстажтаах история обществознания учуутала. Бөрөлөөх оскуолатыгар 5 сыл история обществознания учууталынан ситиһиилээхтик үлэлээбитэ. Билигин Дьокуускай куорат 19 оскуолатыгар эмиэ ситиһиилээхтик үлэлии сылдьар. 2010 сыл, 18 сыллаахха Аллайыаха улууһугар «Учитель года» конкурска ситиһиилээхтик кыттыбыта Алена Юрьевна уонна «Учитель открытие» диэн номинацияны номинация кыайыылааҕа буолбута. Былырыын 2021 сыллаахха Алена Юрьевна үөрэнээччитэ «Лидер» диэн Всероссийскай конкурска кыттан кыайыылаах аатын сүкпүтэ уонна Артек лааҕырга путевканан наҕараадаламмыта. Валентина Ефимовна Ефремова английскай тылын учуутала, кини үс сыл педстажтаах Уус Майа улууһун Петропавловскай нэһилиэгин орто оскуолатыгар ситиһиилээхтик үлэлээбитэ. Кини оттон мухаччылар бары билэргит буолуо дии детсадка манна сылдьыбыта Лёля Валя ол кэлэн олорор баалыста тур тур Надежда Якутии анал бэлиэ хаһаайката 2020 сылга молодой педагог Заречья диэн Илин Эҥэр эдэр учууталларын куонкурсун абсолютнай кыайыылааҕа. Две звезды диэн эдэр учууталлар уонна кинилэр наставниктарын республиканскай конкурска кыттан гран-при хаһаайката буолбута. Оттон онно эмиэ Хабаровскай куоракка бу краевой педагогическай конкурска эмиэ ситиһиилээхтик кыттан дипломант третьей степени буолбута. Вот. Үһүс уонна буллаҕына үһүс көлүөнэҕэ бу биһиги икки кийиит, улахан кийиит Фекла Дмитриевна Ефремова уонна мин киирэбит. Оттон Фекла Дмитриевна үппэ алта сыл педстажтаах начальнай класс учуутала Булҕаччы орто оскуолатыгар билигин үлэлиир. Мин буоллаҕына история обществознания учууталынан Дьокуускай куорат Саха политехническай лицейигэр билигин үлэлиир дьон. Уонна оттон бу наһаа үчүгэй тэрээһини Тэрээһиҥҥэ сылдьыбыппыттан наһаа үөрдүбүт, наһаа долгуйдубут, махталбытын тиэрдэбит биһигини ыҥырбыккытыгар, наһаа үчүгэй презентация оҥорбуккутугар. Уонна Сулҕаччы оскуолатын коллективыгар, нэһилиэк дьаһалтатыгар, кулууп үлэһиттэригэр улахан улахан махталбытын тиэрдэбит. Доруобай буолун, ситиһиилээх буолун. Аминнар Ефремовтар учуутал удьуор утумнара бэчээттэнэн тахсыбыт кинигэ туһунан атах тэпсэ олорон өссө да элбэҕи кэпсиэххэ, сэлэһиэххэ сөп. Хомуурунньук автора Надежда Константиновна биир үйэ устата учуутал үрдүк аатын сүгэн кэлбит аймахтарын кинигэҕэ түмэн, историяҕа хаалларан үйэтиппитэ хайҕаллаах уонна сыралаах үлэ түмүгэ буолар. Истиҥ кэпсэтиибит түмүктүүр тылын Фоминнар, Ефремовтар аймах тутаах киһилэригэр, Российскай Федерация уонна Саха Республикатын үтүөлээх фермеригэр, бааһынай хаһаайыстыба салайааччытыгар Константин Матвеевич Фомиҥҥа биэрэбит. Үтүө киэһэ буоллун өссө төгүл уже киэһэ Оттон бу биһиги эһэбит Матвей Дмитриевич кырдьык саха киһитигэр биир интэриэһинэй дьылҕалаах, бэйэтэ интэриэһинэй олохтоох, кырдьык Россияны курдаттаан ити 20 сыллаах өтө манныгаан да диэһитигэр тиийэ бара сылдьыбыт киһи буолар. Уонна бэйэтин олоҕор даҕаны бу кэлэн манна кэлэн баран сэбиэскэй былаас олохтуутугар эмиэ үрүҥ да буола сылдьыбыт, көһүл да буола сылдьыбыт диэн баар ити туохха хорулланан бэйэтин тугар ахтыытыгар тугар баар автобиографиятыгар эмиэ хоруйбут. Онон уонна ити бэйэтэ буоллаҕына ити сылдьыбыт сирин тухары туох дневник суруйар хас күн аайы. Ити дневнигин оттон биһиги бүгүн музейга туттардыбыт. Ити музейга сытан оттон кини үйэтэ уһуоҕа диэн саныыбыт. Урут буоллаҕына биһиги өссө эрийэтэр эттэхпитинэ ити дневник баарын туһунан истэр эрэ этибит, биһиэхэ көрдөрбөттөр этэ, ити эбээлээхпит кистээн кэрийэллэр этэ. Онтон убайбытын Михаил Матвеевич тиийбит этэ, Михаил Матвеевич эмиэ мээнэ көрдөрбөт этэ. Онон буоллаҕына ити туох дневник бу кинигэ тахсарыгар биир эмиэ сүрүн тугу ылбыта, тоҕо диэтэххинэ итиннэ баар кини биһээбит Матвей Дмитриевич бэйэтин биографията бүтүннүү сурулла сылдьар. Уоннаттан уопсайынан бу биһиги нэһилиэк даҕаны туохтаҕына историятыгар эмиэ аҕыйах чахчылары көрдөрө сылдьар буоллаҕа дии. Онон буоллаҕына ити музейга харанис буолара биһи наадалаах диэммит онно бэлэхтээтибит. Да уоннаттан ити тугу буоллаҕына ааҕар көһүтэ ыарахан илиинэн суруллубут бэркэ онно харандаас олоҕу физическэй харандаас иһин буолан ону просто үчүгэйдик барытын бэчээттээн уонна кинигэ курдук оҥордоххо өссө үчүгэй буолуо эбитэ буолуо. Оннуттан баҕар кэнники манна кимим дьарыктаныаҕа диэхэрибин. Оннуттан бу кинигэ тахсыытыгар биһи балтыбыт Надя миэхэ эрийэн арай телефонунан этэр дьэ кинигэ таһаарабыт. Биһи Оннук ити сибиэстэ эҥин ыллыбыт, онон династия туһунан, эһээбит туһунан суруйуохпутун наада диэн, онно хантан материал булабытый, эйиэхэ туохтааххыный диэн миэхэ туттугум да ол эһээбин иккитэ көрбүтүм. Биирдэ маннык кырыстаан иин диэн бааллар этэ диэбит тоҥорсуга. Олору кытта кэлэн киэһэ аһаабыттарын туора бырааһынньык буолбута. Ону өйдүүбүн, онно тараҕай оҕонньор ити көстүкүн эмиз Дьээдьэ майгынныыр. Бүтэ. Дьээдьэ майгынныыр. Туттара-хаптара даҕаны тоҕо диэхпин туттара-хаптан ханна эрэ элэгэлдьийэ син баҕайы кэлбит барбыт баҕайы оҕонньор этэ. Онтон биирдэ дириҥтэн кэлэн иһэбин диэн халыҥ бирээнньик аҕалан биэрбитин өйдүүбүн. Онно аҕыс саастаахпар этэ эбит. Сэттэ аҕыс саастаахпар этэ примерно. Ону халыҥ бирээнньик иһиппин өйдүүбүн. Ону өйдөөн кэлбит барбыт эмиэ иһигэр үптүр хаамытын көстүүн курдук туохтаах этэ, манералаах этэ диэн өйдүүбүн биһи. Оннук да буолан, оттон элбэхтик ол ырыттаа кэллээ бардаа буолуо, онно онно барыта тиийэрдибит, онно ити эбээн ыстаа бу оҕолоро эҥин ханна кэлэн представим, оттон дьиҥин баар сүйдээх баар нуһуйбутайм Итинник киһи холуу төрөөн-үөскээн бу үөрэхтээһини саҕалаан, ол үөрэхтээһини саҕалаабыта өссө кини оҕолоро, сиэттэрэ бары түөрт оҕото төрдүөн бары үөрэхтээх учуутал буоллахтара кини туйаҕын хатаранна арай биһиэхэ атаахтаан толлука атаахтаан үөрэммэккэ хаалбыт. Ол первый класска диэри мындаайы үөрэнэ сылдьан мин аатын билбэтим үтүһү. Ону Эбээти Кириһиэнэ эмээхин онно тиийэн аатын этэ биэрбит. Аатын Табыта диэн хос аатын эрэ билбит. Ону уруйбаттар буллар. Ол гынан баран биһиэхэ даҕаны үөрэххэ үөрэммитэ буоллар үрдээх туохтаах буолуо эбитэ буолуо. Мин Василийна дьаҕай үчүгэй манна эриэп хомуйан Дмитрий Федосеевич аҕатынаан иккиэн эриэп хомуйа бэйэм холкуос. Таһымны ыллана итинник педагогтар диэн тыхытык айылҕаттан эмиэ Эмиэ бэриллиилээх педагог, педагог буолар, үчүгэй педагог, элбэх киһини, учууталы, оҕону кэрэҕэ сырдыкка тириэрдэллэр. Ити булку оһорлаан хайдаан да билбэт оҕолор үөрдэргэ, конечно, ыарахан буолар. Мин педагог буолбатах буоламмын ону билбэппин. Үөрдэри ол бэйэм санаабар оннук. Өссө көрбөт, истибэт оҕолору хайдах үөрдэрин сатаан хайаабыт представляйдаабыт. Оннук оннуттан бу Көстүү Ильич кырдьык норуот киһитэ диэн ааттыыллар этим онно туалетхана оҕону кытта оҕо, дьахтары кытта дьахтар, кырдьаҕаһы кытта кырдьаҕас, кими кытта барытын кытта тойон була тойону кытта кэпсэтэр, хотун була хотуну кытта сатаан була кэпсэтэр этэ. Булар талар алдьархай киилээх тахсыылаах ити ити бэйэтин билиммит. Ити билиҥҥи бириэмэҕэ кини үөскээбит эбит буоллар айа сатын киһи буолар эбитэ буолуо дии саныыбын. Ол ата кырдьык кини халлааҥҥа көтүөмэтэ диэбитэ кырдьык кини лүөччүк буолан көтө сылдьыбыта. Ол гынан ити Надежда Филипповна көрсөн кини сиргэ түһэн хаалбыт. Онно онно эмиэ историяда Надежда Филипповна Анастасия Матвеевна кытта бииргэ үөрэммиттэр биологияҕа туохха Ол үөрэнэ сылдьаннар кэлэр буллаары көстүбүөмүскэ Надежда Филипповна Анастасия кэлэр буллаары. Онно кэлэ сылдьан онно көрөн онтон хайааннар онно букатын олох туохтан били халлаантан түһэрэн ылбыт. Онно түбэсиэттик. Отой уонна көрбөккүн диэн буолбут. Вот онтон да көстүбүөмүн сиринэн таһырыттар сиринэн таһырыттар кини суолун иһин үчүгэйдик хаалар киһи буоллаары. Надежда Филипповна оттон манна кичи маары наһаа курдук ити күөх үүнээйи оҕурсуну иһин арааһа кини бастаан халаабын буолан теплица диэн билбэт олох дьону теплица кимиэхэ эрэ табыллыбатан бары киниттэн барына ыйыталлар особенно биһи зона адьахайдык онно хайыыр этибит быһылаата дьону теплица оҥорбута араастаан бу феврония тугунан тигэ туох халапаан буолар хайыы этилэр. Онон биһиэттэн кыра көрөр булахпыт диэбиттим хайдах халабаан суох буолар. Онон Надежда Федоровна туохха пришкольнай участокка арааһынай бардын үүннэрбитин оҕолор манна күһүн аайы дьоннорго атыылыыллар этэ кыра биирдии икки уонну хачы индия буолаат. Оннук ону историяны кырдьык санаатахха алдьархай интэриэһинэй уонна алдьархай уһун буолан барыа. Онтон бу бүгүн кинигэ автора саҕалааччыта Надя биһи балтыбыт кырдьык эмиэ ити көстүбүт истэн ити Матвей Дмитриевичтэн эһэбититтэн бэриллибит туох барыта баар киниэхэ кэлии бары алдьархай маннык киирии тахсыы үрдээх сүүстэрэй диэн бэйэм сыаналыыбын кинини. Онон кини бу кинигэни сүүрэ-көтө биһиги дьүөргэйдээн ити тугу булларан ити кинигэ тахсан бу сүрэхтэнэн бүгүн манна Холкаччы нэһилиэгэр историяҕа киирдэ. Итинник онон киниэхэ биһи улахан бу Фоминнар бэйэм бырааттарым уонна балтыларым, аймахтарым ааттарыттан улахан махталбытын тириэрдибит. Кини билигин көтөн иһэрэ дуу, айаннаан кэлбитэ дуу, хайда олорор дуу, билбэт буолума. Кини дьэ түргэнник тиийбит этэ, эрийбитэ. Кинигэ бүттэ, туохха бэчээккэ таҕыста. Убай, мин бардым диэн телефоннаабыта. Онтон биир диккилоҕунан тиийбит. Эми кэлбитим музей. Аны киэһэ мин эрийбитим. Икки чаас билин диһэллэр онно уонна туох диир ону дьэ хайдан чаас көрөн тилдээн иитиэхэ онтон чугурдаха диэн онто өссө тугунан бураанынан айаннаан хас эрэ чаас айаннаан тиийдим диэбит өссө хайын моторхуна барсу уон хас эрэ чаас айанныыр диэбит Чугурачаан Михаил Прокопьевич барытын быһааран биэрдэ хайдах айанныылларын. Та ону уонна бу кинигэ кэнниттэн өссө биирдии Михаил Матвеевич диэн биһиэхэ саамай кыра уола кэлдик үөрэҕи эмиэ ылыктык олох тугун барытын умнан тугун барытын олоҕу барытын умнуор да диэри бүтүн үөрэх үөрэммит киһи. Уонна ити үөрэ ити процеһын ити тугун ол английский барытын онон билэр киһи. Даже биһигини киллэрбэтэ кини дьарык. Мин тохсуска Амма үөрэнэ сылдьаммын кинини кытары эбээбин кытары олорбутум. Мин онно английский онно остуолга ураман английскайны Сиэкилэ дии көрөн тугу хагардахан буолар Оннук туох фанат. Онон билигин кини табаарыстара, бииргэ үлэлээбит коллегалара ити үөрэппит туохтара үөрэнээччилэрэ арааны эмиэ туохтар үөрэннэр дасыннар ити билигин хомуйаннар кинигэ таһараары уже билин арааһа бэчээккэ баран эрдэҕэ буолла. Онон ити Михаил Матвеевич үлэтин олоҕун туһунан кинигэ сотору тахсыаҕа. Оттон ол таҕыстаҕына араас кытыттан мен баҕар бу музейга тиийэ кэлиэн сөп ол кинигэ. Диэн этиэхпин баарым. Онон бу бүгүн бу кинигэ үрэхтэниитигэр кэлэн кыттыбыт бары ыалдьыттары нэһилиэк олохтоохторун уонна бырааттарбын, балтыларбын барыларын күнүнэн сөтөгүлэҕэрдэлээн тураммын барыта дьолу-соргуну, доруобуйаны баҕарабын. Манна даҕатан эттэххэ, Михаил Матвеевич туһунан бииргэ үлэлээбит коллегалары Шөбаев видео-сюжет ыыппыттар, аны ити бириэмэ гын буолан көрбөтүбүт. Сүрдээх уһун презентация оҥорон ыыппыттар этэ. Аны ытта эһиэхэ тиксэриэхтэрэ. Кинигэҕэ эбэн эттэххэ буоллаҕына бу педагоги РП диэн туох баар, сайт баар. Онно Россия үрдүнэн 100 педагогическай династияны киллэриэхтээхтэр. Бу кинигэ ол туохха конкурска киирэр. Онно буоллаҕына ити этэн этиллибитин курдук буоллаҕына ити туохха киирэригэр оттон куонкурус быһыытынан бу ЯССР 100 сылыгар аналлаах тугунан бу аҕа тугунан киириэхтээх. Күүс эрэ кубата буолла бу. Россия үрдүнэн ЯССР 100 сылыгар аналлаах диэн. Онно биирэ этэн этэ ити кинигэ көрөбү буола автордар диэҥҥэ Фомин МВ диэн баар. Бу М диэн мин, онтон МВ диэн буоллаҕына ити биһи эдьиийбит Анастасия Матвеевна Фомина курутун Фомина Настаа диэн ааттыыллар этэ. Ол иһин ити Надя тугар хуруйарыгар черновойугар оннук киллэрдэ диэн. Ону була били редакция хайыырар онон кини ити була Пинигин Матвей Владимирович диэн итин эдьиийбит Настаа уола. Ону ити көннөрөн ааҕарбытыгар көрдөһөбүн. Уонна ити Алексей Ильичкэ биһи уойбут Миитэрэ Нова бэлэхтээбит хаартыската баар дии. Итиннэ көрөрө биһи эдьиийбит баар. Кини Кристина Михайловна диэн кини Фомина диэн Нерюнгригэ олорбут туох олорбуттара кинилэр промышленноска үлэлээбиттэр Айхалга. Айхал бу аан бастаан тэриллэригэр онно үлэлээбит дьоннор кэргэнэ буоллаҕына Дрогнов Николай диэн Чурапчы киһитэ этэ. Ону буоллаҕына ону Айхалга олороннор уолламмыттара аата Айхал диэн билигин бу Дьокуускайда аэропортка юристыыр этэ, онтон бу туохха киирбитэ СУПУга. Онтон кинилэр кыыстаахтар улахан Кыыстара Надя диэн бүрээт уолугар кэргэн таххан үс түтүк оҕолоох. Онтон биир кыыстара бу тугу бүтэрбитэ? Владивостокка английский тыл, омук тылын институтун бүтэрбитэ. Онтон по обмену опыта Австралия барбыта, билигин Австралия олорор ол кыыс. Онон билин араспаанньата атын буолуохтаах, аҕатын аатынан буолла, или кэргэн тахыбытынан. Ону ол биһиги убайбыт Михаил Матвеевич бу аҕай халлаата баран бары кэпсээбитим дии. Эһэбит хоппотун биһи аһан көрбөт этибит, көҥүллэммэт этэ. Тоҕо диэтэххэ оттон кини этэр этэ. Бу билигин бириэмэ кытаанах, билигин да репрессия бүтэ илик диэн этэр этэ. Убай Миисэ Антон бу сааһыран баран буквально үс-түөрт сыллааҕыта хайаабыта. Ол хоппону таһааран таһаар диэбитэ. Дьиэтигэр таһааран онно хоппону аһаммын көрбүтүм, ити маны кэпсээбитим дии. Онно ол дневнигин бартан сканердаан электронным видео хайааппыт. Ону булаттан бу бу билин манна кэпсэтэ олорон араммыт биһиги аҕа табаарыспыт бу Феврония Михайловна Илья сүбэ биэрдэ. Ону этиэхпин баҕарабыт. Тоҕо диэтэххинэ кинини буллаҕына бу архивный документ буллабыт да архивка республиканскай архивка туттарыахха наада диэн. Онно регистрациялаан архив быһыытынан били туох баар тугун хайаннар архивка хайыыллар. Онто электронный вариана баар диэбитим дии. Екатерина Павловна да били маарын эппитим эйиэхэ электронный вариана баар. Ол мындаайыларга биһиги биэриэхпитин сөп электронный вариант уонна сканированный эмиэ баар. Билигин туохха көрүөххэ интерактивно спокойно. Ону биһиги архивка туттарыахха диэн сөбүлэстии манна олорон эрэбит. Тоҕо диэтэххэ кини ити архивнай документ буоллаҕа. Ону биһиги бу кэлиэминнэ Эдьиийбэр киирбитим Анастасия Матвеевна 90 сааһын туолбута. Бу буквально 24 чыглаах. 90 сааһын туолбут, онон Россия президенэ махтал сурук ыыппыта. Онон онно тиийэрдэнэрэ мин көҥүллэттэҕим дии. Оттон хаамай аҕа киһибит кини хааллаҕа дии. Онон оттон бу аҕам материалын биһиги маннык музейга биэриэхпитин сөп дуо диэн. Кини бу бэйэбит оҕолоруттан көҥүл ыламмын хайа оттон электрон вариант биэрэн дии санаабыппыт. Онтон бу кэлин ийэм бырааппынан Ганяҕа баар оригинала, ону биһиги була бу хайааммыт архивка туттарыахха диэн. Онон баһаалыста мини өйдүүрбүтэ дии саныыбыт, ол архивный документ буолар исторический архивный документ. Онон электронный варианты биһиги эйиэхэ ыыталыахпыт. Электронный почтатын биэрээри. Бу мындаҕайлар эмиэ. Онон буллана итини хайаан тураммын этиэм этэтин бу эһиги маннык тэрээһин кутутугар Алексей Ильичка, Афанасий Егоровичка махтаныам этэ уонна бу дойдум дьонноро эһиги маннык тэрээһини ыыппыккытыгар бу Фоминнар ааттарыттан онуттан ыраах чугас баар бу эдьиийдэрбит даҕаны оҕолорбут сиэттэрбит көрүөхтэрэ уонна бу эдэр көлүөнэҕэ диэн ону учууталлары бу ахтыы оҥорбуккут уонна ити уруһуйдаппыккыт наһаа үчүгэй Алексей Ильич эппитэ миэхэ инник биһи серия хайыахпыт диэн онон бу онно олорон ити ким Клара Романовна диэбэт да дьэ үчүгэйдик эттэ тоҕо диэхэ тугу бу абаҕалар курдук хайыахханаада Батты олох эппит мин тоҕо диэххэ абаҕа үлэтэн диир ол иһин билэбит итинник тугу тэнитиэххэ наада эбит диэн. Онон бу түмсүү аҥардас ол бу туох эрэ буолбатах буолла дии. Бэйэ-бэйэбитин кэпсэтии уонна били дьон санаата уонна сааһыран истээн аайы муударай буолан иһэр буолла дии киһи. Онон ити бу биһи докторбыт, коллегаларбыт, учууталларбыт кэлбитэ Атаа Петровна кэлбитигэр миирдээн үөрдүм, бүгүнү пионер баһаатай этэ оччолорго. Мин бу 77 сыллаахха мантан бардаан. Онон бу Зоя Петровна биһи анаспыт оччолорго эдэр баар кыыс кэлбитин биһи убайбыт кэргэн ылан манна дойду гыннаайы. Онон сирдээҕин биһи үөрэр бу бэйэбит учууталларбытын көрөн, уоннааҕы табаарыстарбытын кэлбиттэриттэн биһи махтанабыт. Эһиэхэ дьолу-соргуну баҕарабыт. Баһылык. Учуутал үлэтэ сыралаах, учуутал үлэтэ сылаалаах, учуутал үлэтэ түбүктээх, учуутал үлэтэ түмүктээх. Үлэҕэ, үөрэххэ такайар, үгүһү элбэҕи үөрэтэр, үйэлэр тухары мэлдьитин үтүөкэн өйдөбүл буолуохтун. Истиҥник, кэрэтик саныыбыт, иһирэх махталы тиэрдэбит, олохпут кэскилин уһансар учуутал идэлээх дьоннорго. Бу дьоро күҥҥэ ыраахтан-чугастан ыҥырыллан кэлбит ыалдьыттар, бар дьоммут өрүү ахтар-саныыр төрөөбүт түөлбэбит туһунан Семен Капитонов тылларыгар, Николай Кириллин мелодиятыгар Сулҕаччыбар ырыанан кинигэбитин сүрэхтэниитин түмүктүөҕүн. Тохтотоҕут, пожалуйста. Музыканы кыратык тохтотоҕут да. Евгений Михайлович. Мин бу киэһэ бу манна ыҥырбыттарга оскуола коллективыгар оскуола коллектива уосанан бу династия официальнай аатын ыларыгар эмиэ сүрдээх элбэх үлэни ыыппыта уонна бу презентацияны тэрийбитигэр мин оскуолам коллективыгар сүрдээх улаханнык махтанабын миигин ыҥырбыттара уонна өссө бу Фоминнар аймахтар бу эдэр оҕолор оҕолору дьэ бу элбэх баҕайы кэлбиккитигэр наһаа үөрдүм уонна чахчы даҕаны бу эһиги бэйэҕитин сыана оҕолоргутун тиэрдэргитин сыаналыыргытын көрөммүн алдьархайдык астынным. Өссө даҕаны маннык аныгыскы тэрээһиннэргэ өссө оҕолоргутун сиэннэргитин барытын маннык түмэ сылдьар буоллаххытына аҕалан көрдөрө иһитиннэрэ буоллаххыта ханна ото бу хачыар иди ханна баҕарар атыттар даҕаны бу наһаа үчүгэй биһи ол саастаах дьонно дьэ саастаах дьонно уруккубутун өйдүөхпүт хаама главное отугу эдэрдэр кэнэҕэскилэр олор билэллэр көрөллөр истэллэрэ наһаа үчүгэй өссө биир баҕам диэн бу кинигэ туох персональнай түгэтиллэн хаалла. Атыыга иҥэ тахсыбата, атын дьон көрүүтүгэр киэҥник барбата. Онон баҕар аҕыйах тыһыынча билэр буоллар, кыаллар буоллаҕына бэчээттээн, атыылаан ду, атыыга таһааран ду хайдах ду киэҥ көрүүгэ таһаараргыт буоллар диэн баҕарабын. Өссө эбии таһаарыахпыт диэн сүбэлэспиппит дии. Марын поступлениелар эппитим дии. Манан холобура бу устуукара буоллаҕа дии. Холобура, онтон үбэ хаччыта уонна бу билиҥҥи кэмҥэ туох өссө кэҥэтиллэн тахсыахтаатытын Надя ити маар миэхэ эппитэ. Онон биһиги бу пандемия игин буолбатаҕа биир дьону кытта кэйэн көрсүбэккин муну кыдьаҕастары кытта. Уонна туох ылбаккын видео туохтааны эҕэрдэ даҕаны ахтыы даҕаны оннук уустуктардаах була кэрии барыы барыта. Ол иһин арый туох уонна 100 сыла буолла. Үббэт кыһыллаах буолла. Уонна бу конкурска кыттар династиялар киэнэр уонна ровно бириэмэтэ тиийэн кэллэ. Эһиил буолан халлаанын уже хайыр буолла. Онон уһаан кэҥээн хаалла диэн кини түргэтэтэн боруобунай сөпкө төгүрүк даатаҕа сөп түбэһиннэрэн оҥоруохха диэн хайаабыта. Онон бэйэтин бэйэтэ кыайан көрбөтөн холобура мин киниттэн көрдөстөөн билчэ хайыыбытый оттон бу уже ring бардаҕын онон оттон бу хомолто туох бэйэтэ кэлбэтэ хомолтолоох конечно оттон үчүгэй баар буолуо диэн онон балтыбыт маннык хайаабытыгар биһиги өссө махтанабыт уонна бу эйиэхэ бэлэх буолла бу кэлэр көлүөнэҕэ иитээччилэргэ уонна бу дьоҥҥо эргэ истэллэригэр көрөллөрүгэр диэн историческай маннык кинигэ тахсыбыта кырдьа үчүгэй диэн бары буолуо. Тукачылар бааргыт дуу? Валерий Матвеевич, таттахтыйгай. Орой мен тоосаһым, ойулура соҕаччыла. Оҕоной ойугарда Бука бары ыалдьыттарга, кыттааччыларга, истээччилэргэ биһигини кытта бииргэ буолбуккутугар махтанабыт. Көрсүөххэ диэри. Бука бары кэлин хаартыска түһүөххэйин.